يتبعوهم لا باج حبيبي فيسبوك تاعو. راكم اون لايف الجماعه، مش من لاباج. لا باج الجيريا 2.0 وين فوالا بارطاجيتها؟ دوك نبارطاجيها توت سويت. بون وهب مازال ما جاش، هي 9 ونص بارطاجيها نزيد نديرها في لا باج رمضان ديجيتال. رمضان ديجيتال اللي ولفنا في العوام اللي فاتوا بريزونس فيزيك، لان وي هذا مع الكورونا فيروس دونك لميتهم كاع. اسمها لايف الواحد يروح رمضان ديجيتال اجين 2.0 فيسبوك ديفلوبر سيركل هكذا باش كاش يقولوا من توعدي بك وضعي. هات لي وحده لايف الواحد يروح اللي قال فيسبوك ديفلوبر سيركل هذا باش كاش يقولوا انتم عبدي بك وضع ريبريزنتال باليست سي بون. عاودي عبد المالك، عبد المالك عبد المالك مرحبا بك. لا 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 افتحوا لي الميكرو يو او افتح الميكرو، افتح انت الكاميرا برك. الناس قاعد سمعاتك يا خويا. صحيتو صعبتلكم. طورك تزاد. كيفاش؟ لا باس الحمد لله. خويا صافي فليزا. صافي فليزا. كيفاش يقولوا فليزا؟ زيد. كيفاش يقولوا؟ فليزا بارطاجي. عبد الملك. وي. على بالك بلي ما تلاقيناش، ميسي فيك عندها ثلاث سنين واقيل. سي نورمال سي نورمال. انا لمبوما داس ما دخلتش. يلا سي مبوما اسمع اسمع ولا ما تجيش مبوما داس يغيس فات بو فوا هي وكان تجي تاكل السردين كي ما تجيش فهمت. انا قلت لكم لانفيتاسيون ايت اوفيرت، لانفيتاسيون ايت اوفيرت كاع لالجيري اللي يجي مبوما داس خلصوا سردين ماشي كاع مشكل. ما تخلص تاكل وتروح. بون صح الطور صح الطوركم كامل صح رمضانكم الحمد لله كي راكم بخير ان شاء الله. كيما يقول لك الوباء تاع الكورونا نتحموا كامل منه ويروح ونتهناو منه ان شاء الله. اليوم بولي الناس اللي معنا عندنا يزيد اكدال اللي ما يعرفوش يزيد اكدال دي جي تاع اي تي سينرجي اكسبير عنده بلوس دو 20 ans سبيسياليست اوراكل داتا باز فونداتور دو سيت سوسيتي و كونسلتان اي تي. تاج الدين بشير سي بريزيدون دو غان جروبمون الجيريان دي زاكتور دو نيميريك اي فونداتور دو لا سوسيتي ليدر سوفت. هو ثاني عنده اكثر من 20 سنه و il développe beaucoup de ERP. Il est installé dans le Mali, Niger, Côte d'Ivoire, Togo. Ces solutions, ils sont déjà en Afrique. Abdel Malik, Chita, il est fait au web de 99 live back, Mashallah. Ou je connais déjà Microsoft, il est fait au les jeunes de l'Ikan ou student de Microsoft. Et fondateur, c'est un entrepreneur depuis 99, fondateur, cofondateur du groupe Etihad, Eti Solutions, Insijam, DPX, Sharikatek, Fibladi. Ou consultant en 2006. Ancien manager de la plateforme groupe chez Microsoft. Ou Kharjim Babzouar. Ou Karim Barak, Mithadet, Léon Mahakom. Lui, le sujet, Kani Al-Tabir, qui m'a dit. اليوم السوجي ان شاء الله هنفا بارلي على بين البرامج مفتوحه المصدر والمغلقه، ما هو الخيار الافضل للمستعمل الجزائري؟
صادير دوبي البان نسمعوا الناس تخلط بين الاوبن سورس، الاوبن سورس كلش غراتوي، الناس ما تهضرش على لي ليسونس، بروبريتير هو العدو، الون دون جون فيلوزوفي وين كيما يقول لك داير توت افريك سو بونسيون الاوبن سورس ميم لافريك دي سود ديرنييرمون الكوت ديفوار والجزائر نورمالمون الفا دون سو سونس. دونك نبداو الحديث في حنا واش يهمنا حنايا؟ يهمنا لا سيتياسيون اكطويال، الحاله تاع الدرك في الاوبن سورس افريتو في السوفت وير كيفاش راهي في الجزائر؟ صادير الشركات ولا المستعملين واش راهم يديروا جينيرالمون، ولا لي شيف دونتربريز واش يديروا نهار اللي يحوسوا على اون سوليسيون؟ رانا في ديبا، دونك اللي يحب ياخذ لا بارول ياخذ لا بارول، ما كان حتى نقول يزيد ولا تجدين ولا عبد الملك. كريم انا جو بونس نحكيو قبل لا جينيس دو ليستوار، كيفاش ولات كاينه لوجيسيال بروبريتير لوجيسيال اوبن سورس، كيفاش بدات الحكايه هذه من التاريخ. عندك الحق، تفضل مال هيا روح انت اللي حصلناك. الكاميرا طير لعبك شويه الكاميرا اختي انا نشوفك لتحت. شنو؟ فوالا سي بون كيما راك هكا اكتب لا جينيس اعطينا اون ايكون بعد هكا. سي بون سي بون مليح هكذا. نحكي شوية على الليستواغ، الليستواغ اللي امبورتونت باش نفهمو كومون سا سي باسي. دونك في لي زاني 70 ما كانش كاينه كاع نوسيون تاع لوجيسيال ليسونس دووا دوتور اكسيتيرا، سا نيكزيستي با لا نوسيون هادي. علاش؟ باسكو داك الوقت il y avait que les grandes, très grandes sociétés qui avaient des ordinateurs, donc il n'y a pas le PC, personnel computer, les gens qui ont des ordinateurs, ou il y avait les universités qui ont les ordinateurs à Berk, d'accord? Donc la notion de logiciel, elle était libre de facto, de fait, elle est libre, parce que ce qu'il y a fait, qui met une science, une technologie, etc. Donc, il y a fait l'université, elle les programme, elle étudie, ou même les éditeurs, bien sûr, ils s'en foutaient pas mal, parce que au contraire, en tant qu'université, ou c'est ce qui s'est passé. Donc, les universités des États-Unis ont commencé à travailler, les étudiants, il y avait la création du système Unix, l'éditeur du texte TECO. Les progrès avançaient de plus en plus, ou même le progrès technologique fait le hardware, il a avancé. Donc, l'accès à l'ordinateur est possible pour d'autres sociétés. Il y a certains développeurs qui ont dit qu'il y a un intérêt mercantil, un intérêt de protéger les logiciels. Mais si je suis un logiciel, واحد اخر يستعمله نورمال ويدخل في الكود تاعو نورمال ويدوبليك نورمال ويكوبي اكسيتيرا. دونك منهم المعروف بيل جيت كان عنده ديجا ديفلوب هذاك الوقت ان تروك بور لوجيسيال بازيك بور لورديناتور التير هذاك الوقت يعني مش فاهم. En 1976 يعني كاع لي زيتوديون كاع لي هاكر هذاك الوقت ما كانش ميم با نوسيون دو هاكر، نيمبورت كي يدخل في الكود كانوا يتيليزيو لي لوجيسيال تاع مايكروسوفت غراتويتمون. هذا اللوجيسيال في 1976 واش دار هو؟ دار بعث ان لاتر، كان هذاك الوقت واحد الكلوب اسمه هوبيست حاجه، سي دي كلوب تاع لي بريكولور تاع لي بي سي. دونك كانوا يدخلوا في لي بي سي في لي زورديناتور، سي دي هوبي. دونك معروفه لا لاتر دي اوبن لاتر تو هوبيست، ويني كان يدونسي فيها باللي يودي اون يوتيليز لي لوجيسيال تاعو دون فاسون انورمال. هذاك الوقت ما كانش كاينه دغوا دوتور. دونك هذيك لا ليتر الا في ان بوم، دونك الا ايتي ريلايي سور بليزيور ريفو بليزيور ميديا. تماك هذاك الوقت في لا ميم اني لي زيتازوني ايزون ادوبتي لا لوا دي دغوا دوتور سور لو لوجيسيال. À ce moment-là, on ne pouvait plus bricoler dans le code de la logiciel, on ne pouvait plus le dupliquer, qui va dire qu'il y avait les droits d'auteur. À ce moment-là, les hackers, les programmeurs, les camions, les universités, etc. Donc, c'était un tournant dans l'histoire.
هذاك الوقت لي لوجيسيال دوفيان ان برودوي كوميرسيال يعني تقدر تبيعو افون يافي با هاد لا نوسيون كاع بلي ان لوجيسيال سي ان برودوي كوميرسيال كون بو لو فوندر اكسيتيرا في لي زاني 80 كان كاين واحد اسمه معروف صحاب لوبن سورس كاع يحبوه ريشارد ستالمان عم بالي اسمه معروف قلت انا كواحد معقود سانفاك الجيريا هذا وين دخلوا لي الجزائريين في ليستوار لي دون تاع كاع لي تاع كاع لي لي جون تاع الاوبن سورس يحبوه بزاف واحد النهار بون في لانيكدوت يحكي سي كان سيغتان مومون يلا دوموندي لو كل تاع جماعتهم قال له ما نقدرش نعطيه لك باسكو لا لوا انترديا ان كونطرا دو نون ديفيغاسيون مع لا سوسيتي ما نقدرش نعطيه هذا صادير سي اون ريفليكسيون فيلوزوفيك قال لك كيفاش انايا يا اون ريستريكسيون سور لو كود سورس من هذاك الوقت قلع في التخمام تاع لو لوجيسيال في كان هذاك الوقت سي با لا نوسيون دوبن سورس مي لا لوجيسيال و الى رياليزي هذا l'objectif Théo, en 1985, il a créé avec un groupe d'autres utilisateurs ce qu'on appelle actuellement la Free Software Foundation. Donc, le logiciel libre avec le Word qui m'a donné la possibilité d'utiliser le programme, d'étudier le fonctionnement Théo, de l'améliorer, de le modifier, de le publier et de publier les améliorations Théo. On va ça avancer donc le débat d'ailleurs entre le free et le propriétaire jusqu'à ce qu'il y ait une scission derrière le Free Software Foundation en 1998. L'open source. L'open source c'est beaucoup plus que le free, mais avec il y avait des conditions donc on a les jumaïa droit. Donc, من هذاك الوقت قلعت وتاع le propriétaire. هاي ديك l'histoire qui fait قلعت. Voilà. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة تاج الوغ جوست بور اونشيني على واش قال تاج تسمى كي نحكمو ريتشارد ستالمان هو ليستوار تاع الاوبن سورس بور لوي سي اون كيسيون دو فات فيلوزوفيك هو كي يحكي على الاوبن سورس يحكي لي تروا سلوغان كونو بور لوي سي ايغال سي ليبرتي ايغاليتي فراترنيتي سا دير ميم هو يبارل دو سا سا دير تلقاوها بوتيتر تلقاو دي des trucs en dehors de YouTube, ou pour lui le principe du free. Donc il y a déjà un point important qu'on parle de logiciel libre. Ça veut dire le free, c'est pas la gratuité. Mais c'est un point important. Ben je ne redonne le free, c'est de la liberté. Ça veut dire que pour Stallman, l'histoire t'as le logiciel libre, c'est pour ne pas être lié ou le contraint ou le être otage. Des éditeurs logiciels. Donc, qui m'a dit Tej, les quatre libertés, c'est la liberté d'exécuter le programme sans aucune contrainte, la liberté de comprendre son fonctionnement, ça veut dire d'accéder au code source, et ça c'est très important. Tu peux voir le code source, la liberté de le modifier aussi, la liberté de distribuer autant de copies, soit gratuitement, peu importe. Et à la fin, quand on améliore, quand on ajoute des fonctionnalités, on stabilise le produit, on a la possibilité pour le distribuer avec les modifications. Ben, par la suite, c'est ça qui fait l'enrichissement par le produit. Donc, qui m'a dit le tech, donc on parlait au début de la FS, de la Free Software Foundation, ben, JET, la communauté de l'Open Source Initiative, en fait, c'était une réponse. Quand une réponse, voilà, puisque à un moment donné, pour attaquer le monde d'entreprise, le monde business, le logiciel libre, le free software, c'est pour eux, c'est un logiciel gratuit et c'est pas quelque chose qui a les capacités de trop en concurrence avec des solutions propriétaires. Donc, de faire à un moment donné un équilibre dans le marché. C'est pour ça qu'à un moment donné, quand on parle de open source, c'est à un moment donné, on a changé un peu la donne. Khrejna la liberté, la liberté d'utiliser et tout, vers un concept plus économique.
le logiciel open source y entre vers le monde d'entreprise ou vers le monde business. Et à partir de là, à partir de ce moment, les sociétés, les khidmoufles open source, ils auront la possibilité de dégager du business, dégager des bénéfices qui khidmoufles open source. Donc, la partie de la gratuité, elle va disparaître automatiquement. Donc, travailler sur l'open source ou le logiciel libre, ça ne veut pas dire que c'est gratuit. Et ça, c'est important. Donc, on a fait un petit peu d'historique. قبل ما بالك نخلي عبد الملك يبا اونشيني في لو تيتر تاع لا بريزونطاسيون تاع هذا ليفينمون يتسمى اونتر سوليوشن اوبن سورس اي بروبريتير كيل لو ميور شوا بور لالجيريان. هنا لو تيرم الجيريان يفو لازم ديفلوبيوه باسكو لالجيريان سا بو اتر ان انديفيدو نيمبورت كيل سيتويان. Ça peut être une entreprise, ça peut être une grande entreprise, ça peut être une institution. Donc, comment on voit l'open source, il est contraint avec l'open source, la même chose. C'est le fond de l'open source. Qui est une entreprise qui utilise l'open source pour faire fonctionner les systèmes avec l'entreprise, c'est Haja. Ou bien, tu es un individu qui a du libre office ou un logiciel. اللي تخدم به في الدار لي كونترينت ماهمش كيف كيف دونك من بعد في الديبا مليح ان اون فا بريزونتي لا شوز بارابور او كونترينت دو شاك كاتيجوري ديوتيليزاتور. هي جوست سي يزيد قبل ما نسوقي للعبد سي فولي نعم لا جوست يزيد كاين فادي جوست بور اجوتي ان تريك لوبن سورس بيتيت غراتوي Parce que par rapport à plusieurs licences, il y a une licence qui dit qu'il faut juste, une fois modifié, dire le nom, l'origine, le code. Justement, c'est ce que je voulais expliquer. Le problème, la terminologie open source, free, etc., c'est très large. Et à la base, comme gars, c'est des concepts marketing pour moi. C'est des concepts marketing que chacun utilise dans une guerre numérique interplanétaire. Pour l'instant, c'est la planète, mais ça va sortir. Donc, ça, c'était juste pour rire. Par contre, pour faire la récap, il faut pas faire il faut déjà faire la différence légale, donc la séparation. Légal, خلينا open source, mais chez open source. Déjà, il y a le copyright et le copyleft. Donc, il y a une philosophie basée sur le copyleft. Quand vous développez une portion de code, vous décidez d'abandonner tout ownership, tout droit pour gérer la suite. Ils l'ont refermé ou bien ils l'ont utilisé pour développer d'autres logiciels fermés ou ouverts, etc. Le copyleft, c'est la liberté totale, c'est l'abandon du propriétaire, de l'initiateur du code source, l'abandon total de l'ownership. Le copyright existe dans l'open source. 99% des projets open source commerciaux donc qui sont utilisés au quotidien sont des logiciels à base de copyright. Il y a des licences open source, il y a des licences très restrictives, d'accord, il y a des licences moins restrictives, par exemple MIT, les licences MIT, BSD un peu moins, MIT très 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 qui met en tolérance par le contrôle de code source. Un logiciel, je ne sais même pas est-ce que le logiciel que vous trouvez, il doit rester open source ou pas. Nous avons la BSD, elle n'est pas très restrictive. Donc, on peut utiliser un code source sous BSD, par exemple, pour faire d'autres systèmes, des forks, renommer le logiciel, créer notre communauté, etc., etc., faire y compris des logiciels commerciaux. La GPL, donc la GPL, c'est la plus utilisée. La GPL et ses variantes, par exemple la LGPL, la AGPL. Donc la GPL elle-même est très restrictive. Si vous utilisez un logiciel à base de GPL, vous devez
vraiment faire attention. C'est une licence super, super restrictive. Ownership sur la suite, même s'il y a possibilité de faire des forks, etc. Vous devez chaque fois respecter la GPL, ne pas la changer. Votre logiciel qui est à base de des logiciels GPL doit rester lui-même GPL. Par exemple, vous ne pouvez pas changer la licence. Tout ça, ça vous démontre qu'il y a, même si c'est open source, il y a la notion de, on va dire, de propriété. Il y a la notion de propriété intellectuelle, attention. Donc, l'absence de propriété intellectuelle qui est le copyleft, qui est copyleft, n'a rien à voir avec les logiciels open source qui sont sous copyright, qui sont sous licence. Donc, il y a une licence. Maintenant, la gratuité des droits d'utilisation, le open source n'a jamais été moins cher que le propriétaire. Hein. Même les communautés open source n'ont pas cette prétention. D'accord, hein. Nous avons par exemple des plateformes comme Avocat Docker, Kubernetes, etc. Il n'y a aucune licence, mais le coût pour les implémenter ou pour les rendre opérationnels parce qu'ils sont démunis de tout outil d'administration sérieux, d'automatisation, d'industrialisation, fait que le temps nécessaire pour les déployer, etc., et ça a un coût, le coût de possession. Donc déjà, il faut faire là pour le pays, on va dire, pour les entreprises ou pour les individus. Il faudra, quand on dit que c'est gratuit, il faut déjà estimer ce gratuit. Qu'est-ce qui est gratuit? La gratuité de la licence n'égale pas la gratuité du logiciel. Aujourd'hui, si vous voulez, par exemple, changer tous les PC algériens de l'administration algérienne de Windows à Linux et de Office à OpenOffice, est-ce que ça va être gratuit? Lyuma, quand vous recrutez une secrétaire, vous n'êtes pas obligé de la former. Quand vous recrutez un ingénieur, vous n'allez pas le former sur Office et sur Windows. Par contre, si vous basculez sur Linux plus OpenOffice, vous allez devoir investir de l'argent pour former l'ensemble des utilisateurs de l'administration algérienne. Donc, dire que c'est gratuit, c'est pas gratuit, etc., ça, c'est autre chose. Maintenant, c'est la situation. Mais pour faire un récapitulatif, déjà, copyright, copyleft, gratuit et pas gratuit. Il y a des logiciels qui sont gratuits, tous les services Google sont gratuits, énormément de logiciels sont gratuits, mais qui ne sont pas open source. Donc, le code source n'est pas forcément ouvert. Ça, qu'est-ce que l'open source a apporté mal? Alors, je vous oublie en termes de coût. Parfois, il est plus cher que. Comme l'exemple de ta Office. D'accord, Munich, la ville de Munich, elle a investi 60 millions d'euros pour basculer sur Linux. C'est un coût. Ben, elle a fait marche arrière ou la semaine passée, ils ont décidé de encore revenir vers l'open source. Les décisions d'aller vers l'open source. Ou même chez open source, ce n'est pas la gratuité, ce n'est pas le coût, c'est stratégique. Ça doit être une décision stratégique. Aller vers l'open source, c'est pour profiter des conditions offertes par l'open source. C'est pas forcément la gratuité. Donc, pour moi, la séparation de gratuit, pas gratuit, il faut la faire. Copyright, copyleft, open source, c'est sold, donc marché. Le open source est fait avec ce que tu veux. Ça aussi, c'est à oublier. Que l'open source soit intéressant uniquement pour son prix, c'est à oublier. L'open source, par contre, la force, c'est l'écosystème. D'accord. Ça ne va pas dire que le propriétaire m'a fait chez l'écosystème. L'écosystème Microsoft, c'est 5 millions de personnes dans le monde aujourd'hui qui vivent sur les technologies Microsoft. Si on va chez Oracle, la même chose. Il y a Z, etc. Et longtemps, c'était son business de vivre tout autour des solutions Oracle. Il n'est fait pas partie d'Oracle. Oracle, c'est pas open source. Donc, il y a un écosystème. En Algérie, des dizaines et des dizaines, des centaines d'ingénieurs aujourd'hui vivent de l'informatique grâce à l'écosystème Oracle. Mais, l'open source, il a des écosystèmes plus ouverts. Plus ouverts. Donc, c'est un bon départ pour un pays comme nous qui veut pénétrer. Donc, je pense que si l'Algérie veut faire l'Algérie ou l'Afrique en général, hein, ou les pays sous-développés, aujourd'hui, le meilleur chemin, c'est le chemin de l'open source parce que ça nous permet de ne pas démarrer de zéro, ça nous permet de baser nos stratégies de développement sur des technologies existantes, des technologies ouvertes, accessibles,
on a le droit d'enrichir, de bâtir des solutions sur ces solutions-là, développer un écosystème facilement sur l'open source. Voilà les avantages pour moi, pour aller dans le vif du sujet. Des avantages de l'open source, ce n'est ni le coût ni la gratuité, ce n'est pas gratuit, l'open source. D'accord, la prestation de service qui va avec, la maintenance qui va avec. La plupart des solutions open source, elles ont des versions gratuites, mais leurs versions sérieuses ou enterprise ready, des entreprises, des versions capables d'être mises en place en entreprise, la plupart du temps, elles sont payantes. Elles sont très, très chères, parfois même plus chères que Chouffo Red Hat, par exemple, Linux Red Hat. Si vous faites appel à Canonical pour Ubuntu dans un cadre, on va dire, de déploiement de grande échelle à travers ce qu'ils appellent Canonical Services avec des contrats de maintenance, de garantie, etc., ça coûte énormément cher. C'est pas donné. D'accord. Donc, à mon avis, voilà le petit rappel que je voulais faire. Donc, open source, c'est pas l'anarchie. Il y a des licences. OK. Il y a des licences, il faut les respecter, il faut les lire. Attention, l'open source, etc. Il y a énormément de solutions open source. Par exemple, Collabora, Office avec Only. C'est Open Office, mais web. D'accord. Il vous interdit, dans la licence, de l'utiliser au-delà de 50 utilisateurs. Il n'y a rien qui va vous bloquer, mais sa licence le dit. Si vous, vous m'utilisez, vous avez plus de 50 utilisateurs, vous devez venir acheter la licence payante. La licence gratuite, elle est pour moins de 50 utilisateurs, etc. Donc, il y a énormément de solutions open source, mais il faudra lire les licences qu'il y a dedans pour déjà respecter les droits. Je suis un fervent défenseur du respect des droits. Si quelqu'un a décidé de développer un logiciel sous droit, on doit respecter ses droits. Le prendre, c'est un vol. Si quelqu'un a décidé de développer un logiciel et de le libérer, c'est son droit et on va respecter son droit. Ce qu'on ne peut pas faire, c'est de voler. Le vol devrait, enfin, il est interdit. Donc, open source, ça ne veut pas dire que le fait de copier, c'est open source ou d'être démoré, etc. D'accord, donc voilà un petit peu mon idée par rapport à ça. Donc, si tu voulais intervenir, je pense. Justement, je voulais, donc il a expliqué. Pour moi, ce qui est important, le débat, le sens du titre qu'on a donné à l'événement, ce qui nous intéresse pour l'instant, c'est que dans le contexte algérien, ça veut dire qu'on a deux les choix, on a les logiciels propriétaires. On n'a pas défini un logiciel propriétaire. Bon, logiciel propriétaire, bref, c'est un logiciel. Le code, il est fermé, il est lié à un éditeur. Et le seul droit, initialement, c'est le droit d'utilisation sous licence. Dans la licence, il faut la respecter. Donc, on n'a pas les possibilités qu'on a à l'open source. Donc, l'accès au code source, la distribution, la copie. Donc, on a des restrictions. Mais par rapport à l'open source, on va lister les différences essentielles. Mais ce qui m'intéresse, c'est de centrer le débat là. Le contexte algérien, quels sont les choix qu'on a? On a les logiciels propriétaires. Les grands éditeurs mondiaux, Microsoft, Oracle, je ne sais pas, les éditeurs marocains. Le choix, tu as les logiciels, tu as les éditeurs algériens, mais tu as un logiciel, une boîte algérienne, avec généralement, c'est le même modèle qui met le modèle propriétaire, et on a le modèle open source. Le open source, il y a plusieurs variantes. Tu as en tant que boîte directement, tu dis le logiciel open source en interne, tu l'intègres, tu le développes, ainsi de suite, ou là, tu fais appel à une boîte qui va faire l'intégration, ou le support, ainsi de suite. Je passe la parole à Tejdin pour donner un avis par rapport à lui. C'est un éditeur de logiciel algérien, donc il peut être un propriétaire algérien, voilà. Il pourra nous donner, par exemple, le contexte algérien, un client algérien, qu'est-ce qui le motive? Il va vers une solution, par exemple ERP Microsoft ou la Oracle, j'ai dit Edwards ou la Sage ou là, il va vers une solution développée par une boîte algérienne. Je cite pas les noms. Ou là, non, il décide d'aller vers un produit open source. Oui, il va
aller vers le chemin. Donc, quelles seront les motivations de chaque choix? Très bien. شوف عبد الملك كونتي لا انترفيو كان شويه سوبجيكتيف او راح شويه اعطى لا فورس شويه لوكل سي تام مو كبير سوس الي اون تران دو بروندر دو لامبلور بصح لو لوجيسيال ليبر نا با توي لوجيسيال بروبريتي باش نتفاهم الا جوست فورسي ا ايفولوي Les projets communautaires ouverts fait le monde, ma cache hajat kbira bzaf li sérieuse. D'ailleurs, les plus souvent, les projets les kbarga sont gardés par des monopoles qui m'a actuellement IBM l'a acheté Red Hat pour 34 milliards de dollars. Yani, bach ta'arif belli l'open source, il est aussi gardé, mais chez n'importe qui l'itrol fait. N'rochou dokal l'hadra ta'a Yazid par rapport à l'utilisateur algérien. Donc, si je veux différencier qui m'a parlé tout à fait au début entre individu, entreprise, grande entreprise, institution, pour les, par expérience du marché algérien, pour les TPE, les PME Tawana sera le temps d'aller sur des solutions réelles qui m'a SAP, qui m'a Oracle, qui m'a Sage, les variantes qui partent. Ce n'est pas encore le temps parce que ça coûte très cher. Hein, parce que la façon de travailler en Algérie, qui m'a regardé à Balkan, c'est pas une façon de travailler pour NERP. Toutes les TPE ne travaillent pas dans une stratégie ERP. L'ERP, la stratégie TAO, elle est centrée sur la comptabilité. Tout doit déverser sur la comptabilité. Là, la comptabilité, c'est l'inverse. La comptabilité, les trois premiers mois de l'année suivant l'exercice. Donc, ça ne vient pas de la facturation de tout ce qui a été fait pendant l'année. Donc, pour le moment, les solutions propriétaires, les KBAR, pour les TPE algériennes ne peuvent pas marcher pour le coût et pour la façon de travailler. Parce qu'une solution Kibera, quand tu valides une facture, j'ajoute l'écriture comptable, ce n'est pas possible en Algérie. Les solutions open source pour les TPE, le coût est très Kibera parce qu'en fin de compte, entre open source ou propriétaire qui met Al Abdelmalek et je le résume, c'est que le propriétaire, tu as le coût d'une licence plus le coût de la maintenance. Fait l'open source, tu as le coût du service. Ou le coût du service, il est important. Maintenant, en tant qu'éditeur de logiciel, on souffre avec l'utilisateur algérien parce que Mandouche MDSI, Mandouche personnel qualifié, donc qu'il y a une relation le personnel de l'entreprise qui bouge trop, donc laisse-moi le coût. Un exemple entre notre présence en Tunisie et en Algérie, on appelle la BSF, c'est qu'en Tunisie, la plupart des sociétés ont un DSI. La décision d'acheter un logiciel, d'abord par le DSI, ou bien par le concerné. Par exemple, à la NAPI, je fais une solution, un prime chèque, c'est le DSI qui chauffe. Bien, il va la proposer au directeur financier. Si les deux hadouïs dans leur rapport, tout le gérant, ok, ici, s'il veut acheter, s'il a les moyens. Là, en Algérie, on n'a pas encore les DSI. Donc, si on parle des TPE, des PME, nous ne sommes pas encore arrivés à maturité pour aller sur de grandes solutions ou là sur l'open source. C'est pour ça que nous sommes en train encore de vivre chez l'Algérie en vend des solutions. Parce qu'on connaît l'environnement algérien, parce qu'on connaît le chef d'entreprise algérien, comment il réfléchit. Il y a une différence de taille entre les TPE algériennes et les TPE tunisiennes. C'est qu'en Tunisie, et j'étais choqué, le chef d'entreprise, je parlais, d'un une facture pro forma pour le logiciel. Alors, on a le contrat d'assistance. Alors, je veux. نخلصك لو كونطرا باش تبقى تعيش معايا انا مادام راني نوتيليزي اللوجيسيال تاعك لازم تبقى عايش معايا هنا اون الجيري نعطيكم ثاني ليكسبيريونس تاعي الشيف دونتربريز يقول لكم ولو كان ما نسحقكش في هذا العام نخلص الكونطرا داسيستونس باطل راك تشوف الفرق اللي كاين
Donc pour résumer, en Algérie, TPE, il y a des rochers pour Ilat, c'est une très petite entreprise. Il y a des rochers pour une solution open source, mais tout rapidement installable, mais il y a des problèmes. Qui m'a dit Abdelmalek, généralement, toutes les solutions open source, les solutions qui barrent, donc ils prennent les solutions propriétaires, on l'adapte à la taille de l'entreprise. Donc, on a un تسمحوا لي برك باسكو جو بونس بلي لا تجديل ما فهمنيش واش قلت جوست من قبل سون انترفونسيون سي كو جو بونس ميم الاخرين ما فهمونيش جوستومون الانترفونسيون تاعي حبيت نقول بلي اوبن سورس با اوبن سورس سي ان كيستيون كي دوفري ميم با اتر بوزي par la majorité des utilisateurs, parce que tous les propriétaires open source, ils ont des coûts, d'accord. Donc un propriétaire d'une entreprise ou un manager, un décideur, ses bénéfices, qu'est-ce qu'il va recevoir, quel est le coût, quel est le délai, etc. Donc allez, il n'en est pas question. On vend pas, attention, c'est une erreur d'ailleurs de pas mal d'intégrateurs aujourd'hui algériens qui tournent dans l'open source. Pour eux, l'open source, c'est un argument commercial. Or, en Apple, c'est un argument stratégique. Il n'est pas du tout commercial. Il est stratégique pour nous, pour Ahna, l'écosystème. Il n'est pas forcément stratégique pour le client, l'utilisateur final. Mais open source, moi, c'est open source. C'est coût, bénéfice. D'accord. C'est tout ce que je voulais dire de l'intervention de Lula. Et j'ai vu aussi que même après mon intervention, il y a un monsieur qui vient d'écrire un Q&A. Mais comme quoi, l'open source, il n'y a pas de licence. Oubliez, il n'y a que le paiement du support, etc. Attention, monsieur, s'il vous plaît. Vous n'avez jamais étudié les licences open source. Je ne vous connais pas, je suis désolé, Nadra. D'accord. Il faut lire. Maintenant, je sais que c'est open source. Ça n'existe pas. C'est un terme générique. D'accord. Il englobe dedans énormément d'initiatives. Alors que les initiatives open source, les produits, chacun a une licence. أني شو نقول لك اللي payant la licence هذيك هي تهدر انت قراها وشوف اذا عندك الخطر تقراها لا بليبار دو طون ماشي تقراها روح قرا عليها امور في كيبيديا قال لها الجي بي ال كاسكيل دي لا جي بي ال واش كاسكيل دي اكسيتيرا داكور دونك هي لا نوسيون دو فلوبن سورس هي لا نوسيون دو دروا اتونسيون سي ني با دو كوبي ليفت هي دو كوبي رايت مانو جو اسمح لي باك اسكي بور دير كو سي اكزاكتومون سكو جو فولي دير c'est pas l'open source, je l'open source. C'est une opportunité à l'écosystème algérien. C'est vrai, donc aujourd'hui, tu as créé de la propriété intellectuelle. Donc quand la ça imagine de démarrer, pourquoi démarrer de zéro? Peut-être que c'est possible de démarrer zéro, peut-être que c'est vaut mieux bâtir sur de l'open source, etc. C'est ce que je voulais dire, pas par rapport à l'entreprise. L'entreprise, elle achète bénéfices, coûts, délais, etc. Mais de l'âge, open source, mais chez open source. ما تعبش حسنا شتا عبد الملك انا قصر انا قصر حسنا نو ما تكيت با فهمناك فهمنا بلي لا ديسيزيون ديجا دالي فيغ لوبن سورس ولا بروبريتير سي اون كيسيون دو استراتيجي دو لونتربريز هي وين نحبها تروح هكذا ومن بعد ديفلوبي اوبن سورس لا سي سون شوا لو كليون فينال اصبر دقيقه خليني نكمل لي ديتاي Le client final, le client final n'a pas à savoir, n'a pas à entrer dans ces détails-là, c'est open source ou la propriétaire. Pour moi, personnellement, le client doit avoir les fonctionnalités qui sont en train de faire. Il a un logiciel propriétaire qui met en tête, ou la Microsoft, ou là, ou ma barque, il a un abonnement, ça coûte moins cher. Il a des choses personnalisées. L'entreprise qui lui vend cette solution doit développer les fonctionnalités, spécialement les. Comme elle ne peut pas le faire sur un logiciel propriétaire, mais peut-être que ça. Oui, carrément. Peut développer plus. Il y a des solutions.
هضرنا على نهضر على لي سوليوشن واجدين كيما ساج كيما لي زوت سوليوشن نتايا الجيريا راح تقول لهم سي سي اون بو ديفلوبي فيهم كامل عندهم دي ميكانيزم كي بيرميت على الانتيغراتور دو ديفلوبي يا با سوسي ديبلوغي ولا دي اكسبانسيون ولا ديبلوغي ولا اي حاجه معليش يا سيدي دونك نقولوا لي دي بريمير لي دي بريمير سي ا لونتربريز لا بلو شوب شي كنت هضروا لونتربريز ديسيدي الي فيرسا او فيرسا هكذا وي ولا نو تجدي لونتربريز شوف لك عبد الملك الى غيزو سي با لو شيف دونتربريز اي سون فو واش راح تبيع له اسكو لوبن سورس بيان سور لازم يكون على باله بصح اي سون فو لا فيناليتي اسكو سي لوبن سورس ولا سي دو بروبريتير il veut une solution qui lui règle ses problèmes, d'accord? Jiblo open source, jiblo propriétaire, ou alors il trouve bénéfice coût. Donc, je fais le scam, je fais un problème derrière. Est-ce que ça vaut le coup? Je mets cet argent pour régler ce problème. Si qui dit, je n'ai pas l'air open source, avec les avantages taxes, c'est que tu n'es pas lié par l'éditeur, il y a d'autres personnes qui peuvent faire la maintenance. Ou là, c'est une solution propriétaire. Tel client, nous avons des références qui font la même chose que toi. Donc, c'est là où il va décider. Mais ça, la stratégie de choisir open source ou propriétaire, le chef, Karim, oui, c'est trop tard. J'enchaîne sur le Melk. La notion de choix. La notion de choix, il faut définir quels sont les critères liés à l'ASSOM, le DSI ou l'entreprise d'aller vers tel ou tel choix. Le problème, pour moi, ce que je vois faire actuellement, c'est que pratiquement, l'argument avancé pour l'open source, vis-à-vis le propriétaire, c'est le coût. Maintenant, la plupart des gens, c'est toujours, c'est cher, tu vas payer des licences, alors que quand il y a un produit open source, les mettent ça. Le problème, c'est que ça peut être partiellement vrai. C'est qu'au début, mais ils mais la grande question, c'est que est-ce que les décideurs qui chiro d'aller vers tel ou tel produit, est-ce qu'ils ont la visibilité totale? Est-ce qu'elle est belle homme exactement? Le cycle de vie tel produit, l'installation, la mise à niveau, la mise en place, le support, d'ici 3 ans, 4 ans, quel exactement est le produit? La plupart, maintenant, c'est la vision, c'est ça le problème. Ça veut dire qu'à un moment donné, par exemple, on emploie 2-3 ingénieurs pour maintenir avec la solution open source pour la paramétrer des modifications. Et donc, les ingénieurs qui seront dédiés pour avec la solution, à la fin, c'est des coûts. Maintenant, il ne faut pas voir le fait de la solution, je ne sais pas si l'éditeur a la licence, ou la licence. Le coût, c'est un tout. Redouard, même le choix. Je fais la différence entre un individu redois qui ne va pas payer un abonnement à Microsoft pour l'Office et installer du LibreOffice ou là, une petite administration qui va le faire par rapport à une entreprise qui a 3000 employés, qui a des solutions très critiques. Oui, au lieu d'aller d'acheter vers une solution propriétaire, même qui coûte des centaines de milliers de dollars ou là, avec le support, mais attention, si le business de la société il est basé à l'outil, où il y a des SLA, le SLA c'est Service Level Agreement, mais il y a un problème, l'éditeur est dans l'obligation de régler le problème dans les délais contractuels, donc on est en train de protéger le business. Il y a des sociétés qui ont le business, mais il y a la solution pendant une journée, il y a des sociétés où c'est des milliards de pertes. Donc là, l'histoire, ce n'est pas une question de coût. C'est un tout mental. Je dois voir la solution, qu'est-ce qu'elle fait, la criticité de la solution pour l'entreprise. Je dois en cas de panne, est-ce que pour un open source, ça dépend même le degré de maturité de le produit open source. Il y a des produits où la communauté elle est très importante de telle façon, rapidement la solution sera stable ou la communauté elle est très active, donc les problèmes sont corrigés rapidement. Donc j'ai plus de chances. Ben, il y a toujours des solutions qu'un produit, la communauté elle est limitée. Donc, à la fin, si je résume, déjà, on a un problème de base. C'est la notion de licence. Donc, c'est très difficile. Je demande à des sociétés
اللي راهم يخدموا افيك دي سوليسيون بروبريتير كي كوت بوتيتر دي مليار، راهم يخدموا بهم سون بيي لي ليسونس. هذا يجي واحد يقول تعطيه ارغيومون باش يخدم بلوبين سورس ولا سا نا با دو سونس. سي la notion de propriété intellectuelle, de licence, mais existe-t-il dans la culture algérienne déjà? Parlons de particuliers. Je ne sais pas si on travaille avec Windows, avec licence, ou la Office avec licence. Je ne sais pas. Donc, pour dire qu'on a Office ou LibreOffice, ça veut dire quoi? Je ne vois pas. À un moment donné, on a un problème d'addiction Office. Donc, tu vois, même avec l'université Office, on doit aller à l'entreprise. Et bien, on connaît LibreOffice, on dit non, on a moins de Word, Excel. Donc, même l'entreprise, elle a un problème pour. Même l'open source, il y a une problématique de gestion de changement. Maintenant, les décisions, mais je vais décider, je vais classer. Donc, l'environnement culturel par rapport à la licence, il joue un rôle très important. Donc, c'est très difficile de parler dans un pays où le droit de propriété intellectuelle ou la notion de licence met existe. نبدا نحكي باللي شوف توبتيميزي لو كو ولا كذا، لو كو الا ماشي اكزيستي واش غيوبتيميزي؟ سا نا با دو سونس. مينتونون نعاود نولي ان اوتر بروبليم تاع لي لوجيسيال بروبريتير تاع لي زيديتور مونديو. سي لادابتاسيون تاع لي ليسونس، لو كو دي ليسونس بارابور او كونتكست الجيريان. سا فدير كونت اون فوا ان برودوي 1000 دولار اون فرانس و 1000 دولار 1000 دولار اون الجيري، سي با لوجيك. كيسكو سا ريبريزونت هذيك لا سوم اون فرانس و اون الجيري؟ سي با لا ميم شوز. Donc c'est pour ça que les spécificités théorna en tant que pays, vous m'allez donner à un moment donné quelles sont les choses stratégiques. Si je prends par exemple le futur Dorka, avec les restrictions budgétaires, avec le pétrole Dorka, tout ce qui est importation de services, les déchets faits, l'importation de logiciels, ça va être serré, ça ne va pas être facile. Donc maintenant, par rapport à cette donne, est-ce qu'il est temps de revoir les choix stratégiques des entreprises par rapport aux logiciels propriétaires, bien sûr, à condition il y a les alternatives. Les alternatives en open source, mais je marque l'existence, et c'est ça le piège. Mais est-ce que qu'il y a l'équivalent en open source? Non, est-ce que qu'il y a l'équivalent en open source? Hein? Est-ce qu'il répond exactement les besoins de l'entreprise? Mais la troisième chose, est-ce que tu as un interlocuteur ou doit qui sera le problème? Imagine que tu as un ERP. Quand l'entreprise qu'elle dépend d'un ERP en open source, tu dois être un bug bloqué complètement, mais tu as un interlocuteur, même tu as. Même tu as pour le départ, pour reprendre la situation. Tu as une semaine, tu as le problème base de données ou le problème système. Donc, pour moi, c'est le débat, mais il doit être le même pour tous les scénarios. Donc, un individu, c'est un scénario, une petite boîte, c'est un scénario. Une administration publique, c'est un scénario. Une entreprise industrielle, oui, le business est lié au système informatique, c'est un cas. Donc, vraiment, c'est au cas par cas. Mais tu peux généraliser ça ou tu peux mettre le « hada khair » ou le « hada khair ». Merci. Juste pour que je ne fous pas علينا, parce que je ne vais pas nous parler un peu de ça. On a des questions auxquelles on doit répondre. Je vais vous répondre. عندنا كيسيون تاع هاجر حياه هاجر قالت لك باروي و بارنو اسكو كاين دي لوا الجيريان كي بروتيج لي دووا دوتور لي دي لوجيسيال لوجيسيال ماشي غنا ولا وي لوندا هما حطوها مع الغدا حطوها مع الغنا لوندا تابعه مع لوندا اوكي حطوها مع الغدا داكور اي صح تسمى ديفلوب لوجيسيال فات سي با ان سي ليفر سي كونسيدير كوم ان ليفر با شغل سي با ان بروفي فات سي با اون بو با ديبوزي ان بروفي بور ان لوجيسيال سي مون دو دونك اون بوفي با دي مابي دونك حطوها مع لونطا مع الغنا مع هي البروبليم كريم سي با ليكزيستونس البروبليم سي با ليكزيستونس دو لا لوا سي لابليكاسيون L'application, sachant que la plupart des entreprises et même des institutions, ils utilisent Microsoft. Des institutions plus stratégiques, c'est les plus grandes pirates. Les grandes pirates. Ils avaient besoin de quelqu'un, enfin, dès que la division de l'aide, c'était évangéliste, qui maîtrisait l'open source, parce que déjà, l'objectif avec la division était
Enfin, d'avoir des passerelles avec l'open source et de convaincre le propriétaire, etc. Il est... Bon, on a donné les formations, j'y croyais pas énormément, enfin, de l'histoire, t'as les licences, etc. Parce que tout simplement, j'étais immature. À l'époque, j'avais 27 ans, alors là, tu as regardé les ingénieurs, qu'il y a. Je vois le chef d'une année, il y a un dit il y a un dollar, il y a un dollar, il y a un dollar. À l'époque, les formations, j'ai vu les chiffres. Femme économiquement, l'industrie du software. En fait, l'industrie du software, elle ne peut pas exister dans un pays où le droit n'est pas, il n'est pas respecté. En fait, si moi, je décide de faire un développement non open source, maintenant, je recrute des ingénieurs, je développe, donc je supporte le coût adé. Mais quand j'ai une communauté développée avec moi, d'accord, développée elle a comme entreprise un produit qui m'attache, par exemple. Les coûts, j'ai supporté l'ensemble des coûts et je décide de les vendre pour vivre. Mbadentaya, tu décides de ne pas me payer, de prendre le logiciel, de l'utiliser. Open source, donc moi je, l'industrie basée sur ce modèle elle va s'écrouler. Normalement le droit, on devrait avoir le droit de licencier ou pas, donc avoir le droit de dire si Mohamed khallasni ou la hak batal, mais en tout cas toi comme utilisateur tu ne peux pas le prendre si tu n'as pas le droit de le prendre. Si cette règle n'est pas respectée, on n'aura jamais une industrie logicielle en Algérie qu'elle soit basée sur l'open source ou sur quoi que ce soit. Qui m'a parlé de Yazid, علاش الناس تروح للاوبن سورس اذا elle utilise le numéro 1 mondial gratuitement. C'est elle utilise le meilleur logiciel du domaine gratuitement en le piratant. Qui va chez un algérien, je vais faire un produit et qui chouya يشبه ولا راح نبيعو. علاش يشري عليا. Il utilise le numéro 1 mondial. On peut rien faire si on protège pas le droit à la propriété intellectuelle. Ou علاش حنا الجزائر n'est pas protégé. Quand tu es avec le DG de l'institut le plus prestigieux d'Algérie, il dit que je ne vois pas pourquoi on doit protéger les droits. Tu sais pourquoi je peux dire ça? Parce que dans la vie, je n'ai jamais écrit un livre. Si tu écris un livre dans la vie, ils travaillent des systèmes qui nécessitent Oracle, par exemple. L'idée, c'est que les organismes financiers, en tant qu'organismes étatiques, par exemple, qui dépendent de l'État, en tant que gouvernement algérien, روح نيغوسي مع اوراكل نجي ندير معاه ان كونطرا كادر وين كاع لي زورغانيزم ايتاتيك اللي يحتاجوا اوراكل ان يجوزوا عليا دو تيل فاصون جو في نيغوسياسيون جو بو افوار 50% 40% دو ريدكسيون لا ميم شوز بور مايكروسوفت سا فو دير لا او يا د لامبورطاسيون دو لوجيسيال il faut que l'état وين الا دوك خاطش علاش قلت لك سي اون فيزيون د l'état الا لا فيزيون د l'état قال on va rester sur le propriétaire donc le propriétaire si on va rester نبقاو فيه donc il faut la manière avec laquelle on consomme du propriétaire. Il a dit, je fais belli, non, on dépense trop, je fais l'optimisation. L'optimisation, il faut tracer les chemins. Est-ce qu'on va opter pour des logiciels développés en Algérie? Donc, on va avoir des dépenses en dinars uniquement. Il n'y aura pas de devises qui sortent pour des logiciels. Bien sûr, dans la limite du possible, qu'il y ait des logiciels, dans tous les cas, on doit les importer. Ou là, non, on va faire le choix de l'open source. Ce n'est pour moi, dans le cas, ce n'est pas une décision que nous pouvons décider aujourd'hui. Donc, avec la crise économique, la chute des prix du pétrole, tout ça, la réduction des budgets de l'État, je pense qu'il est temps de mettre le dossier sur la table. On doit chauffer les dépenses de l'État dans le domaine. Nous n'avons pas rien. Quelles sont les perspectives de l'État? On a des jeunes, on a des jeunes entreprises qui peuvent contribuer, qui peuvent travailler. Qu'est-ce qu'on peut faire avec? Ça veut dire pour faire une feuille de route, à court, moyen et long terme, même si c'est une question de sécurité de l'État. Donc, on installe des systèmes partout, on ne sait pas. Il y a des, je vais aller plus loin, qu'il y a des organismes étatiques et tout. Oui, c'est, il y a des logiciels qui ne sont pas licenciés, craqués, mais installés des trucs étatiques. Oui, ça pose un vrai problème de sécurité sur nos données, sur nos systèmes, ainsi de suite. Donc, c'est pour ça que, pour moi, il est urgent de faire un diagnostic global sur la situation de ta software, la notion de licence. Il faut reposer les questions. Est-ce que donc, on protège la licence ou on ne la protège pas? Si on la protège, donc voici les mesures qu'il faut faire. On a un problème de draham. OK, quelles sont les solutions possibles?
Ça veut dire, au lieu de rester avec des initiatives un peu partout, que le secteur est dit ouhdou, que le secteur est décidé ouhdou, il faut poser le dossier à un niveau stratégique, au sommet de l'État, à faire le domaine informatique, qu'est-ce qu'on doit faire? Exactement. Justement, Adena, pardon, justement, Adena, une question, est-ce qu'il existe réellement des statistiques sur un dashboard sur l'utilisation de le taux d'utilisation des logiciels libres dans les entreprises? Est-ce que quelqu'un a des statistiques? Pas du tout. Par contre, il y a une statistique, puisque 90% des logiciels sont piratés, ça c'est sûr. Mashallah. Donc, plus on est en Algérie, elle était à 93% en 2012. 93%. D'accord. Quand on, les statistiques, parce que quand on va les splitter, c'est les grandes institutions algériennes qui sont largement pirates. Donc, pour revenir à la question de open source ou pas, qui m'a connu pour l'entreprise, pour l'administration, pour l'entreprise, la question se pose pas. C'est une question de Wushen Khalas pour gagner quoi? D'accord. Maintenant, si on pose la question à un niveau stratégique, quand je dis stratégique, au niveau de l'État, ça, il y a déjà deux niveaux de réflexion. Le premier, internaliser la valeur. Donc, quel est le niveau de valeur ajoutée que je dois garder en Algérie? Parce que quand on dit licence, logiciel propriétaire, il faut savoir que pour chaque dinar de licence Oracle, il y a minimum 3 dinars de prestations de service Oracle. D'accord? Donc, déjà, si on oblige les institutions locales à essayer au maximum, tant que faire se peut, à importer la licence uniquement et pas le service qui va avec, c'est déjà deux tiers de la valeur qui sera obligatoirement gardée en Algérie, l'écosystème digital local, des entreprises qui tournent autour du propriétaire, qui vont développer des compétences, développer des moyens financiers, développer de la ressource financière, et en dinar. Donc, déjà, les pouvoirs publics, tout en restant sur le modèle propriétaire, ou là, en tout cas sur le mix propriétaire open source, devraient penser à obliger les administrations et les entreprises publiques à consommer le service local qui va avec. Or, aujourd'hui, énormément de projets structurants, des grandes institutions, les institutions de souveraineté, en fait, ils sont intégrés par des étrangers. Donc, il a licence. Il m'a caché un choix qui m'a dit que les sites, par exemple, la base de données Oracle, parfois on n'a pas le choix. Il y a des projets où les bases de données Oracle. Mais il a fait, y compris l'information, l'intégration, tout le travail qui tourne autour, et ce n'est pas donné. En moyenne, le prestation de service, c'est 2 à 3 fois la licence. Les projets complexes, et ben, pour l'instant, ils sont importés. Et parfois importer d'Égypte, importer, je vois l'intégration d'applications Oracle, des opérateurs étatiques, par exemple, les faites par des étrangers. Voilà. D'accord, bon, voilà. Maintenant, je fais le détail, les projets par projet, mais énormément, déjà, le propriétaire, déjà, le service qui va avec, il est importé. Ils ont déjà enlevé avec les licences, etc. Mais pour le service, le service importé, mais elle est importée, mais il n'a pas été touché. Importé dans les mêmes conditions. Les licences amblées qu'ils ont, et Arjou à 30% les BS retenus à la source. Donc, Manta, plus ou moins 25 ou 30, etc. Peut-être ça va avoir un impact plus ou moins. Mais on importe énormément de services qui tournent autour des licences, autour des logiciels propriétaires. L'open source, ça veut dire que 100% de la valeur restera en Algérie. Je touche qu'on a oublié là l'entreprise. L'entreprise, mais je l'ai acheté l'open source. L'entreprise. À la fin, je vais toucher le bhad. Mais les pouvoirs publics, non. Normalement, ils ont cette réflexion. T'as l'open source, c'est 100% de la valeur restera en Algérie. C'est effectivement, le client ne paye pas la licence, il paye le service, mais le service il reste ici en Algérie.
Le service, c'est l'intégrateur, c'est les intégrateurs algériens. Bon, le pire, c'est de faire l'open source et ramener des étrangers pour le faire. Hein. Ça va être le scénario, on va dire, catastrophe. Malek, Abdelmalek, chauffe, tu as raison, ça bouge pas, c'est important. Ouais. Le problème qu'on a fait l'Algérie, c'est quoi? C'est qu'il y a plusieurs initiatives, que le ministère, etc. Depuis 2013, le programme e-Algérie, je me rappelle qu'on a fait en tant qu'association algérienne des éditeurs de logiciels, on a le ministre, il faut créer une structure directement le premier ministre et c'est elle qui décide de l'informatisation de tous les autres ministères. Sinon, on ne peut rien faire. Mais qu'est-ce qu'il fait? Donc, le ministère de l'Intérieur, c'est un ministère wahdo, il dit qu'un âge, ça et ça. Le ministère du Commerce, il va acheter Oracle pour sa base de données, les registres commerce, ministère, si on ne fait pas, on ne crée pas cette structure qui est liée directement au Premier ministre et dont les prérogatives, c'est de gérer l'informatisation de tous les services de l'État. Et c'est à ce moment-là, quand elle sera créée, qu'on pourra étudier qui m'a dit Yazid, il va voir les gens, on fait des licences étrangères. Voilà le service, comment améliorer ça, quitte à passer 2 ans à travailler sur ce projet. Une feuille de route et on va faire travailler tout le monde en Algérie. Ça, si on n'a pas cette structure, c'est impossible. Exactement. Karim, il y a une des questions là, je peux continuer. Il y a eu le lancement, je pense, justement, donc on a les questions. Je pense qu'il y a eu même le décret à la création de l'agence du numérique. J'ai vu qu'il y a les faces à cette stratégie. Donc l'état actuel, là, il y a des questions. Il y a une remarque qu'il faut rester en dehors des critiques. C'est une perte de temps. Il faut y aller de en devant et essayer d'apporter plus. Mohamed Zekor. Un truc, c'est que si on ne critique pas, on ne pourra pas avoir un état des lieux. Et si on n'a pas un état des lieux, un vrai état des lieux, on a des solutions pour dépasser ces stades. Bon, pensez-vous qu'on utilise le Moodle pour les formations externes, dans le lancement des formations au grand public? Bon, c'est une question, monsieur. C'est une question. Du point de vue contrat avec le client, open source ou logiciel pro, quelle est la responsabilité du prestataire? Elle est la même, je pense. À vous. En fait, bien sûr, s'il y a un intégrateur, par exemple, les contrats sont négociables. Si vous téléchargez par contre sur open source de la communauté, de chez la communauté open source, vous l'intégrez vous-même ou là, à travers un freelance ou... il n'y a pas de contrat, mais il y a énormément de communautés open source, d'entreprises derrière les communautés open source. Donc, il y a toujours un contrat pro. La plupart des produits open source phares aujourd'hui ont une version pro, une version garantie, avec SLA, avec un support, avec un SLA, etc. Mais vous pouvez aussi faire la même chose avec l'intégrateur. Donc, exiger un contrat de support avec SLA, etc. Donc, c'est possible aussi d'avoir de l'open source avec des contrats de support, de la garantie, etc. Je continue sur ça. Mes amis, vous avez des à droite, vous pouvez voir les questions, Maria, dans le cas où je suis là ou là. Exactement. Je pense que la valeur ajoutée à l'open source, c'est, ça veut dire passer par des intégrateurs, c'est qu'on donne la possibilité à des boîtes, à des intégrateurs algériens, de donner du service. Maintenant, au lieu que l'entreprise l'ait le fait initialement, mais si il y a t'intégrer l'open source, ben je te modifie ainsi de suite. Donc, au lieu que chaque entreprise ou télécharger, ben doit personnaliser, ou recruter des développeurs, ou il fait tout. Donc, ce qui sera plus intéressant, c'est d'avoir des intégrateurs algériens spécialisés. Les Houma, ils font l'intégration. Donc, l'avantage, c'est que un interlocuteur. Avec l'interlocuteur, la compétence qu'il va développer, il va la développer pour plusieurs clients. Donc, il aura la possibilité d'avoir des équipes solides. Il a du service derrière. En termes d'investissement, donc c'est des investissements en dinars. Donc, il n'y aura pas de
de problème de crise et on garantit hakda localement عندنا un service de support ou la prévente open source. Donc khatch le problème c'est que si on n'a pas ces intégrateurs, même si on opte pour open source, redoua, si on a un problème, on doit faire appel à un intégrateur étranger li khdem al open source باش يجينا. Donc le problème n'est pas résolu. Nعاودو نولينا كون ديبار. صح جماعه عندنا 3 personnes qui veulent intervenir. نعطيهم لا بارول انا qui n'attendez la parole, s'il vous plaît, c'est ma taouloche, 2 minutes, 3 minutes, allez directement vers le sujet. Le premier, c'est Jalal Abdallah. Jalal Abdallah, faites-le. Salut l'équipe, Saha Tajdin, salut Karim, salut Abdelmanek, salut Yazid. Bon, je vois que tout le monde est en train de défendre un petit peu l'open source. Moi, je suis contre l'open source. Parce que pour moi, l'open source, moi je vous le dis, l'open source pour moi, c'est l'histoire du freemium directement. Et Yazid a soulevé un point très important, c'est l'histoire du support qui est derrière. Si je prends le cas Taak Abdelmalek, depuis le temps que tu travailles sur Odoo et tu as développé plein de RP avec IT Solutions sur Odoo, maintenant on voit que Odoo, ok, tout le monde travaille sur Odoo, développe des ORP sur Odoo. Et puis après, tu as le support. Et ce n'est pas toi qui fais le support. Il faut que tu reviennes sur Odoo. Maintenant, je reviens à une autre question ou à un autre point. Vu qu'on parle, Tajdin a parlé de Algérie et 2013 et Gov 2013 et toutes ces histoires qu'on a parlé. Il faut se rendre compte. On ne va pas réinventer la roue. On prend un système d'exploitant, on prend un PC, un laptop. Ça tourne sur Windows. Ça ne tourne pas sur autre chose. Si ce n'est pas Windows, c'est Linux. Il n'y a pas autre chose. Même Linux a été, si on prend des versions de Linux qui étaient à l'époque open source et machin, sont passées maintenant. Il y a IBM qui a racheté Red Hat. Et donc, il faut se poser cette question. Si on parle d'open source, par exemple, on prend l'histoire de l'open source. On prend par exemple Chrome, oui, Google Chrome. C'est de l'open source, mais c'est tout le monde qui a basé maintenant ces navigateurs sur de l'open source. Vous prenez la dernière version de Edge, Microsoft Edge, elle est basée sur Chromium. Maintenant, on voit. Moi, je vous donne un exemple. J'ai un grand client, je suis intégrateur. J'ai un grand client, il travaille sur une solution open source de messagerie. Et vous connaissez c'est quoi la solution de messagerie open source? Zimbra. Pardon, il est dans Baudra, Hassel. Aucune solution n'arrive à solutionner ces solutions. Ça m'a pour sauvegarder ce genre de choses. Pour moi, l'open source, ça reste toujours pour développer. Peut-être c'est pour des petites plateformes là, mais pour imposer merci. Ça. Merci. Il y a beaucoup de questions. Je peux répondre parce qu'il m'a posé directement la question. Répondez, je donne la parole à Jawad Allal. En attendant, Jawad, tu prends la parole. Jalal, j'ai partagé le lien d'un de mes articles sur le sujet, d'accord. Bien sûr, l'open source est une stratégie marketing. Je l'ai dit dès le départ. Ben là, tu m'as dit mal au début, d'accord. J'ai pas cité dès le départ, mais je sais que t'as été dans le côté de la force et puis t'es parti dans le côté obscur de la force chez Microsoft à l'époque. Aujourd'hui, il n'y a pas côté obscur pour côté. Aujourd'hui, le business, c'est le business, c'est la stratégie. Il n'y a pas de côté. Aujourd'hui, on a une filiale qui est intégrateur Oracle Microsoft TS après, d'accord, qui est certifié sur les trois. Et j'ai une filiale qui vit uniquement de l'open source. Donc, il n'y a pas de souci. Donc, l'objectif, ce n'est pas de parler de nos entreprises respectives. Donc, il y a un article, j'ai partagé un article sur ma vision, comment bâtir sur l'open source. Pour vous répondre à la Odoo, etc., c'est un cas, c'est le même cas pour l'ensemble des produits open source. Ce n'est pas vrai. Aujourd'hui, nous, on ne paye aucun sou à Odoo. Voilà, parce que pour la simple raison, là, on a forqué. On a forqué un fork qui s'appelle InSigem. Il est basé sur Odoo. InSigem ne pourra jamais être comme un produit commercial. Il ne pourra jamais être vendu sous forme de licence. Pourquoi? Parce que la licence initiale de Odoo permet le fork. C'est une LGPL, une less GPL, mais plus légère que la GPL. D'accord? Elle permet le fork.
Donc on a forqué. Donc pourquoi on a forqué? Pourquoi on ne contribue pas chez Oudo? Pour la simple raison, c'est que pour Oudo aujourd'hui, le monde est une boutique électronique, le paiement en ligne, etc. En Algérie, on a d'autres priorités. Donc, on a forqué pour maîtriser la stratégie, la roadmap, pour maîtriser, pour prendre le produit dans la direction qu'on veut, dans le sens qu'on veut pour l'Algérie, pour l'Afrique, etc. Donc, en faisant un fork, certes, on ne peut pas vendre les licences. Donc, au jour d'aujourd'hui, on ne vend pas des licences InSija. Parce qu'il est toujours open source. Le client a droit à code source. On ne peut pas y revenir dessus. Par contre, tous les services, c'est des services qu'on vend nous-mêmes. Et même s'il y a des intégrateurs qui sont intéressés, on a toujours essayé de recruter des intégrateurs qui, s'ils veulent intégrer InSijam, ils auront le droit d'intégrer InSijam. On veut en créer une communauté locale, mais avec des règles de gouvernance et une stratégie, une roadmap locale. C'est ce qu'on propose au pays comme le nôtre, en fait. C'est d'utiliser l'open source, mais à condition de devenir maître des communautés open source. Donc, il faudra créer des communautés open source locales pour donner la stratégie adéquate au pays pour garder la valeur ajoutée dans le pays et un maximum de services dans le pays. D'accord. Mais l'open source, effectivement, 90% des logiciels open source aujourd'hui qui ont une réputation sur le marché, il y a une autre entreprise commerciale derrière et qui a utilisé au départ l'open source pour un amorçage. D'ailleurs, ils amorcent le produit en open source et avec le temps, ils créent une version commerciale et avec le temps, ils tuent la version open source. Mais entre les deux, on peut faire comme les Chinois. Par exemple, le logiciel acheté par Algérie Télécom, le CRM, il est basé sur un CRM open source qui a été utilisé par Huawei au départ, comme tel, dans les années de début 2000, et avec le temps, Huawei, on a fait un CRM, et le CRM de Huawei aujourd'hui n'a rien à voir avec le premier produit initial qu'ils ont forqué. D'accord? Donc, on peut commencer par l'open source, mais pour donner, pour créer, on va dire, de la valeur locale ici en Algérie. Bien sûr, sans dénigrer le modèle propriétaire. Le modèle propriétaire qui est toujours existant. Merci Jawad. Merci Abdelmalek. Jawad, تفضل. ما تقصش الوقت. تفضل Jawad. سي Jawad. الو الو. سي Jawad. سي Jawad، انا نحي لك نفتح لك الميكرو اصبر. جاود مستر جاود علال مستر جاود راح يدق الزلوز ايه خلاص معلش انا طعطو يجي جاود كان اون كيستيون لي لو مسيو تاع علي منصوري قال لك وعلاش ما حبيتوش تريبونديو لي على لا كيسيون اوبن سورس موديل باسكو ما عندناش لهنا باش نديرو السيبور سي سمح لك سي لا كيسيون سي لي جينيرال وي بيان سور موديل سي نو سي ديفوني كازيمون لا نورم دو دومين تاع الاي ليرنينغ on peut faire énormément de choses, mais l'objectif, ce n'est pas de répondre au cas. Mais on a un machin, on a un email, on a un téléphone, on a un on peut en discuter. Donc, la spécificité d'un produit, ce n'est pas l'objectif de discuter d'un produit. Mais là, il y a la raison, je vais répondre à vous, c'est Ali Mansouri, je vais vous dire. Attends, les coordonnées, tu es Mahbabi, il n'y a pas de souci. Je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire, راني هنا خويا راني هنا باش بارامون ما كنتش تسمعوني او دخل سي بون انا نسمعو فيك تفضل جاوال تريبيا نعرف لكم ميرسي بور سيت بال انيسياتيف باسكو parler de l'open source je pense que c'est le moment parce que moi je garde de l'IT je pense qu'on a aussi autant d'expérience l'un que l'autre dans le marché algérien je pense toujours à la situation actuelle du pays. En ce moment-là, la hausse de l'impact de l'impôt sur le bénéfice sur l'importation des logiciels,
La loi de finances complémentaire va réintroduire aussi une augmentation sur l'impôt sur le bénéfice société, sur les taxes du logiciel. Bientôt, on aura 20% de revenus sur les logiciels. Donc, ça veut dire que la ressource financière au niveau du pays va diminuer et diminuer en permanence. D'un autre côté, nous avons un autre problème qui est ce qu'on appelle la sécurité numérique. La sécurité numérique et la dépendance numérique. Les constructeurs, éditeurs, et surtout les éditeurs, ont beaucoup fait de lobby en Algérie pour s'accaparer le marché local. Mais en contrepartie, ce que j'ai remarqué, c'est qu'il n'y a pas eu un grand investissement dans notre pays comparé juste au Maroc et en Tunisie sur ce qu'ils ont fait sur les écosystèmes. Vous voyez un peu la différence des écosystèmes, la maturité des écosystèmes par rapport à l'Algérie, parce qu'il y a très peu délaissé, très peu d'investissement. Quand je prends une société comme IBM, qui n'a rien fait pour l'Algérie alors qu'elle fait des millions de dollars annuels ici en Algérie, moi je me pose des questions. Alors il faut se dire que IBM, c'est un grand éditeur de logiciels aussi, hein, et il participe beaucoup à l'open source. Je pense aujourd'hui qu'on a un modèle que j'ai vu en France et qu'on appelle la troisième voie numérique, c'est la voie indépendante, celle du développement local via l'open source. Et développer des écosystèmes comme Abdelmalek avait dit sur la partie. Moi, quand j'ai développé l'écosystème, si je prends un open source, il faudrait que j'ai la capacité de le supporter et de l'installer, de le mettre en place. On arrête les mots d'innovation, on développe l'innovation et le développement local, et on commence à venir petit à petit indépendant par rapport aux autres constructeurs. Ce qu'a fait la Chine, hein, vous avez parlé du modèle Huawei. C'est absolument ce modèle-là qu'il faut mettre en place. Il reste qu'il y a certains logiciels qui sont des logiciels de monopole, parce que comme Office aujourd'hui, ça reste un logiciel de monopole. Mais stopper brutalement son importation risque de causer un très gros problème de productivité dans les administrations, dans les entreprises. Et moi, je pense que l'open source est une troisième voie numérique, à condition qu'il y ait une politique de l'État qui puisse subventionner ou puisse financer et aider financièrement des entreprises, des intégrateurs locaux, des développeurs locaux à pouvoir recruter des ingénieurs et à mettre en place toutes des équipes de développeurs pour supporter ces logiciels-là. Sans cela, on ne pourra pas. Il y a l'exemple, je vois en France, c'est l'Inagora, la société l'Inagora qui avait décidé d'être complètement, qui a opté pour l'open source. Ben, elle est financée par l'État et l'État aujourd'hui l'aide à lever des fonds d'une manière perpétuelle et aussi elle lui donne des marchés à un niveau, au niveau institutionnel. Donc, ce qui fait que, comme je l'ai dit dans ma remarque, au même titre qu'on est en train de supporter, subventionner la farine et le lait, je pense qu'on devrait subventionner aujourd'hui les entreprises dans le cadre de l'open source pour assurer l'indépendance numérique. Voilà ma remarque et bonne continuation. Merci. يعطيك الصحة سي جواد عاد ندير غير انترفونسيون من عند حسن حسن معرا بو معرف حسن بو معرف إليك الخط يعطيك الصحة السلام عليكم مصحف طاركم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شراك لاباس صافا بيان لاباس الحمد لله الحمد لله أنا جاي أون كيستيون بون يعطيكم الصحة بور ليشونج هذا أون فيت جاي J'ai une question. Donc, j'ai beaucoup de respect pour ce que vous faites, Malik, bien sûr, aussi Tadj, pour la partie édition de logiciels. Parce que l'édition de logiciels, en fait, c'est un métier. Ce n'est pas parce qu'on est une start-up, parce qu'on parle beaucoup actuellement de start-up, de produits, mais la notion de produit, la notion de logiciel, en fait, il faut beaucoup d'accompagnement. Et il faut beaucoup de temps pour développer cette activité. Un logiciel, là, vous connaissez, à la Bible, il y a le support, à la Bible, il y a des cycles de vie, il y a des roadmaps. Il y a un accompagnement, il y a un écosystème à développer aussi. Donc, ce n'est pas du jour au lendemain ou l'éditeur de logiciels. Donc, la question pour l'Algérie, est-ce qu'il ne serait pas plus intéressant. Alors, je ne dis pas qu'il faut bannir gare l'activité d'édition de logiciels, mais est-ce qu'il ne serait pas plus intéressant pour l'Algérie en tant que. Rattaché à l'État, ou est-ce que peut faire l'État? Je parle de l'écosystème de manière générale. Est-ce qu'il ne serait pas plus intéressant de développer une activité d'intégration? Parce que les logiciels, il y a un homme le monopole ou pas, il y a beaucoup de logiciels qui existent. Donc, au lieu de développer, on peut développer l'édition de logiciels, mais ça, au lieu de prendre du temps à essayer de développer cette activité-là, est-ce qu'il ne serait pas plus efficace ou la plus rentable pour l'Algérie, pour le développement de l'Algérie, de développer l'activité d'intégration d'abord,
pour gagner du temps, parce qu'en développant l'intégration locale, et ma colte mobile, c'est-à-dire on supprime l'importation. Et aujourd'hui, au même titre qu'on peut, on peut travailler sur, on peut travailler sur le développement, on peut travailler via la documentation, via de l'accompagnement pour faire, pour développer un savoir local sur l'intégration de solutions. Et du coup, ça serait plus bénéfique à l'Algérie en tant que, pour l'Algérie en tant que, en tant qu'État pour avancer, pour digitaliser, puisque tout le monde parle de ça. Hassan, je vais me faire un peu d'autopub. Va jeter un coup d'œil sur mon profil, sur Medium. J'y réponds à cette question à travers un article très développé. Mais l'idée, c'est d'échanger ma gagne, justement. D'accord, ok. Ok, chauffe. En fait, aujourd'hui, aujourd'hui, bien sûr, je défends énormément pour l'écosystème, pas pour l'entreprise. L'entreprise, elle fait le choix économique le plus raisonnable qu'elle doit faire. L'État doit gérer les agrégats financiers. Maintenant, comme entreprise, on a de l'écosystème IT. L'idéal, le problème de l'édition, c'est quoi? Quand si on attaque des produits. Donc, qui m'a retrouvé au départ, donc ça fait 10 ans, les 15 ans, les 20 ans que tu as commencé à développer. C'est normal qu'aujourd'hui, le modèle propriétaire éditeur, il est facile et intuitif pour toi. Mais une entreprise qui démarre, un jeune qui sort de l'université, etc., est-ce qu'il aura l'énergie? Est-ce qu'il aura les financements? Est-ce qu'il aura le temps? Est-ce qu'il aura le savoir-faire pour gérer le cycle de vie d'une application, sa roadmap, sa stratégie, connaître le marché, etc.? Donc, l'idéal, c'est d'être intégrateur. Mais la différence entre intégrateur open source et intégrateur propriétaire. Je suis autant intégrateur Microsoft depuis 20 ans qu'intégrateur open source depuis 20 ans. La différence, c'est quoi? C'est que Microsoft, la seule chose qu'on peut faire, c'est développer de la compétence, de la ressource humaine. Donc, on produit du savoir. C'est-à-dire l'équipe Tana devient de plus en plus une expertise, etc. Mais la limite, on garde de l'argent en Algérie, on fait travailler nos enfants. Donc, bien sûr qu'être intégrateur du propriétaire, c'est intéressant pour l'Algérie, pour l'entreprise et pour les ingénieurs algériens. Ça. Mais qu'est-ce qu'on ne peut pas faire? On ne maîtrise rien du tout. Quand on a des compétences on-prem, on veut le cloud, on veut le cloud. Le cloud l'a dégagé. Même si le marché est local, par exemple, nous sommes intégrateurs GD Edwards. Alors, je m'entends Oracle GD Edwards. Pour avoir la compétence Oracle GD Edwards, on a formé des gens en Turquie, en Afrique du Sud, mais on a des maîtrisés. Après, au bout de 5 ans bac d'intégration, Oracle a cloud ou la main. D'accord, donc zéro maîtrise. Zéro maîtrise. Aoud réinvestir, faire un autre produit, aoud. Bon. Qu'est-ce qu'on gagne avec l'open source? Oui. Parce que la même chose pour l'open source, la même chose. Qu'est-ce qu'on gagne? On peut commencer à être intégrateur open source si on prend un produit. Par exemple, Dina, l'exemple est Oudo Kobela. Aujourd'hui, une start-up algérienne, t'as comme Oudo Kimara, ya khoya. T'as comme Oudo Kimara, elle intègre Kimara, mais avec l'open source, elle aura le moyen de développer de la valeur ajoutée, de la compétence, développer des modules, développer de la propriété intellectuelle. Et là, on rentre dans un modèle de propriété intellectuelle, d'actifs, développer des actifs, par exemple des modules complémentaires qui attaquent Odoo, etc. C'est-à-dire, donc, l'éditeur, qui a une différence philosophique, l'intégration, la prestation de service, chaque dinar, tu veux dire, le chiffre d'affaires, il dit des ingénieurs. Donc, c'est un modèle linéaire. Maintenant, tu as 50 employés, si tu veux doubler ton chiffre d'affaires, il y a 100 employés pour la prestation de service. Quand tu as de la propriété intellectuelle, non, tu peux doubler, quadripler ton chiffre d'affaires avec une progression ligne. D'accord, c'est même aujourd'hui, sans financement, si on veut se développer avec le minimum de financement, c'est le modèle éditeur qui est valable, ce n'est pas forcément le modèle intégrateur. Allez, donc la phase croissance, hein, mais c'est la phase démarrage. La phase croissance, si on veut croître. D'accord, les impôts. Oui, il faudra vendre autre chose que. Abdelmalek, je voudrais ajouter une chose, c'est Hassan. Avec Lénine, le capitaliste, il peut vendre une corde avec laquelle ils vont le pendre. Je suis éditeur de logiciels propriétaires. Qu'est-ce qui fait l'édition de l'Algérie? C'est ce que je pense.
Je pense tant que on achète en Algérie en dinar algérien, au contraire, l'éditeur, il peut scaler. Mais j'ai quand même la prestation de service. La prestation de service, pour augmenter ton chiffre d'affaires, tu dois augmenter en employé. Ça, c'est tout, toutes les pistes sont bonnes. Yani, avoir des intégrateurs, avoir des éditeurs. Tout à fait au début, ça dépend du consommateur qui va utiliser l'entreprise, la grande entreprise, l'institution, etc. Ce qui est stratégique pour l'Algérie, oui, les devises, on perd beaucoup de devises en importation de l'essence, c'est au niveau des institutions de l'État et des grandes entreprises. Donc, peut-être les opérateurs téléphoniques, ils utilisent Red Hat pour leur serveur. Est-ce qu'il y a une alternative pour Red Hat? Est-ce qu'on peut, en tant qu'Algérien, faire quelque chose comme Red Hat? Ce n'est pas possible. Je le dis, ce n'est pas possible. Mais l'idée pour les institutions de l'État, il faut créer une structure, c'est elle qui va gérer l'open source. Ou quand je parle d'open source, je ne dis pas qu'on peut. Prendre quelque chose existant, développer dessus, un open source. On peut créer un entrepôt open source. Open source pour l'Algérie, qui permettra à tous les développeurs, les jeunes développeurs sur toute l'Algérie, d'avoir la possibilité de développer sur cet open source qui est utilisé, par exemple, le ministère du Commerce, il utilise tel logiciel open source qui a été développé ici en Algérie, qui est open source pour permettre les autres développeurs algériens pour l'améliorer. On va créer une marketplace et ça va créer de l'économie en dinars algériens. Rien du tout, pas d'importation, from scratch. Mais c'est un produit algérien open source qui permet aux développeurs algériens de l'améliorer et qui leur permet de gagner leur vie. Voilà l'idée, il est Yazid, j'ai une question à l'écran. Ne pensez-vous pas qu'en Algérie, qu'il est prématuré pour opter pour l'open source du fait du faible nombre d'entreprises, de services, surtout en termes de formation et d'intégration? D'accord, je. حسين شوف انا بور موا هاد لا كيسيون اسمها حكايه الدجاجه ولا البيضه صافي اسكو اون با اتوندر حتى يكونوا لي زونتربريز كي كونسوم ولا كي اون بوزوان بزاف باش نوجدوا لو سيرفيس ولا اون كري لو سيرفيس بور موتيفي لي جون الي فير دي سوليسيون اوبن سورس دونك انا بور موا شوف ليتا ولا لا استراتيجي اون فات انا بور موا هي بلوزيور زاكس صح كاين لاكس اونفا جو ستركتور ان تي بو كاين لاكس تاع البروبريتير ما هضرناش عليه بزاف بروبريتير الوغ كو لا غروند بارتي دو لا ديفيز تاعنا راهي رايحه في البروبريتير دونك سي مليون دو دولار بار اني دونك ليدي هنا سي كومون اون بورا مينيميزي هاد لا فاكتور دي امبورطاسيون اون تيرم دو لوجيسيال هنا جو في لا ديفيرونس انتر دو تيب دو لوجيسيال دو لوجيسيال Mais par la nature des métiers, les entreprises ne peuvent pas être remplacées. Donc, l'idée, c'est quoi? C'est de négocier les licences avec les éditeurs. Par exemple, Microsoft, l'utilisation d'Office, Windows, tout ce qui est gouvernemental, doit faire l'objet d'une convention. Gouvernement algérien avec Microsoft, Oracle, gouvernement algérien, Oracle, ainsi de suite. Donc, je fais un contrat qui me permet d'avoir des remises importantes qui me permettent d'économiser de la devise. Ah. Deux, tout ce qui est intégré, tout ce qui est support technique, compétences qui va avec le propriétaire, la formation, les installations, le support, tout ça, où je dois payer un prestataire étranger. Là, par exemple, l'exemple de Sahara, il est flagrant, les sociétés pétrolières gagnent contrat avec des sociétés étrangères. Alors que si l'État fait des mesures, où j'encourage à avoir les partenaires, les éditeurs, pour investir la ressource humaine de telle façon, ils peuvent vraiment assurer le support, les formations. Donc, ça me permet d'éviter un injib du service de l'étranger. Donc, ça, c'est important. Vis-à-vis le propriétaire technique, qui est un défi de taille, c'est le cloud. Le cloud, le risque avec le cloud, c'est quoi? C'est que donc, on a gagné les logiciels propriétaires, surtout d'une certaine taille, parlons base de données ou d'autres logiciels, ils sont en site, ça veut dire ils sont installés dans les data centers dans les entreprises. Maintenant, il faut que l'éditeur, donc, à partir de maintenant, il n'y a plus
de software, tout doit être sur le cloud. Il y a un vrai problème par rapport aux confidentialités de données, l'implémentation, comment héberger des solutions. Il y a beaucoup de défis. Il faut dès maintenant penser qu'est-ce qu'on doit faire par rapport à ça. Quand il doit l'éditeur, il baisse le support, les versions classiques. Je dois les données sur le cloud, ça sera un grand problème. Quelles sont les alternatives? Imagine, qu'est-ce qu'on doit faire? Maintenant, si on ne sera pas prêt, la base de données, la base de données, on va vers PostgreSQL. Ok. Est-ce qu'on a les compétences? Même si la solution est fiable, mais est-ce qu'on a les compétences? Est-ce qu'on les a préparées? Est-ce que les serveurs vont vers du Linux? Est-ce qu'on est prêt? Donc, sur ça, il faut mettre toutes les mesures pour encourager l'émergence d'intégrateurs algériens pour prendre en charge la partie et pour se préparer, puisque le risque est là. Deuxième partie, pour moi, ce qu'il faut faire, qu'il y ait des éditeurs algériens de logiciels propriétaires. L'État, qu'est-ce qu'il doit faire? Je vais encourager les éditeurs, puisque ce n'est pas un travail facile, pour garantir que les entreprises algériennes seront servies pour leurs besoins par des solutions algériennes qui les supportent, qui leur permettent de gérer leur business sans aucun problème, mais avec des compétences des sociétés algériennes. Le drame n'est pas tout clair. C'est important. Le troisième volet, c'est les intégrateurs open source. Ça veut dire qu'il y a des versions open source qui n'utilisent pas beaucoup de maintenance, donc il n'y a pas de souci, mais qu'il y a d'autres qui nécessitent du travail de la part des intégrateurs. Donc il faut former, il faut recruter, il faut maintenir aussi les ressources humaines. À ce point, les ressources humaines, il est valable, c'est pas le cas. L'État ne fait pas exactement. Actuellement, pour avoir la formation, nous avons le cas d'un DBA Oracle, smahli. Pour avoir un DBA Oracle expert, de niveau expert, c'est des années d'investissement, mais il faut le garder aussi. La même chose pour un expert en Linux ou la Hadjouhdoukha. Ce qui fait, c'est que la partie ressources humaines, il faut que l'État revoie sa politique par rapport à la partie. Qu'est-ce qu'il faut faire comme mesure pour maintenir les ressources humaines en Algérie, puisque les ressources Hadjou, une fois qu'ils sont au niveau expert, ils quittent l'Algérie, puisqu'il n'y a pas photo entre ce qu'ils ont en Algérie ou chez eux à l'étranger. Donc, comme vous voyez, il y a plusieurs dossiers, plusieurs chantiers, la chose n'est pas facile. Et le plus important, c'est que c'est lié au démarrage, démarrer côté économique, avec la transformation digitale, les leçons telles que Covid. Donc, on n'a pas le choix, on doit aller faire le sens, et il faut réunir tous les éléments nécessaires pour prendre en charge la mutation ou le changement. Merci. عندنا جوج انترفونسيون تاع دو انترفونسيون يكون كي تحبسوا علي منصوري علي منصوري تفضل. السلام عليكم صحاب طوركم بونسوار تو لو مون تبركات ميرسي بور سيت انفيتاسيون اي سيت كونفرنس. Je voudrais juste rebondir sur la question des start-up. Je pense que l'investissement des start-up dans monsieur علي منصوري بريزونتي روحكم انا عارفوك ودي واش نقول لك انا تشجع المولودية ولا باين خشيب باين خشيب باين سي alors نبدا لكم بلونتربريز alors je suis président de la chambre de commerce et de l'industrie de la ولاية سيتيف مرحبا بك الله يسلمك je suis directeur général de l'INCG business school à سيتيف aussi et directeur général de l'INC سيتيف digital school une école en IT et technologie يا اخي اسمح لي لي سقسيتك علاه والله ما فيها والو بك بليزير تفضل مرحبا بك الله يسلمك alors donc concernant je vais rebondir concernant les startups moi je pense qu'une petite startup elle pourrait investir dans les ça veut dire pour développer un projet etc investir dans les open source mieux que développer un produit éditeur qui va lui coûter peut-être plus cher et qui nécessite beaucoup plus des besoins en compétences et de la ressource dans le développement, ce qui est très rare à trouver maintenant. Merci. Exactement. Parce que le problème de l'édition de logiciel, c'est que le cycle avant la version 1, avant la version rentable, c'est un cycle très incertain. C'est un cycle qui coûte de l'argent.
Mais il est très incertain. Maintenant, un jeune qui démarre ne saura pas forcément. En 2000, on a édité une plateforme de business intelligence. On n'a posé aucune question. C'était à la mode sur l'université. Donc, en créant notre entreprise, on a commencé à éditer à l'époque un logiciel qui s'appelait Maestro. Zama, il faisait du dashboarding, des tableaux de bord, de l'analyse de données, etc. Au bout de 4 ans, on a dit déjà maintenant, la BI, ça devient un sujet plus ou moins normal en Algérie. Alors imagine en 2001, 2003. Donc pour éviter ce cycle incertain et coûteux, l'idéal pour une start-up qui démarre, c'est d'éditer en réutilisant open source. Mais qui m'apporte comme attention, l'open source, il a des licences. Oui. Barakallahu fik. Etc. Il y a énormément de contraintes pour éditer l'open source. Le modèle à la Chine, peut-être un instant, parfois, mais peut-être qu'il n'est pas utilisable. La Chine, c'est l'unf, c'est la violence. Il y a l'open source, mais il y a même les lois internationales, la licence, etc. Ils prennent Hagba, n'importe, ils développent, ils forcent, ils développent, ils ferment. Le système d'exploitation qui est utilisé par toute l'administration chinoise, c'est un Linux fermé qui n'est pas reversé à la communauté. Par exemple, Huawei, Huawei a utilisé un CRM qui s'appelle Sugar CRM en 2007. Elle a commencé à l'intégrer dans les solutions hardware. D'ailleurs, en 2009, elle a vendu à Mobilis comme étant des licences. Enfin, à Mobilis, la Algérie Télécom, là, à Mobilis, mais comme étant des licences, mais avec des licences. C'est ma carrément, Khardjin Preg, le Gabriel Afsa Open Source, les logos, les à propos. Ou bien, Yuma, ils se sont fait de l'argent avec cette méthode, où ils ont trace. Du code open source initial. Maintenant, c'est un open source pour un jump start, pour prendre de l'avance et en faisant de l'argent avec l'open source, elle boit complètement propriétaire. Donc, c'est un modèle peut-être qu'on ne pourra pas utiliser en Algérie. Mais toujours est-il, c'est vaut mieux commencer par éditer sur de l'open source. On va gagner en cycle de vie de l'application, en maturité. On construit sur un existant, mais en donnant la roadmap, maintenant la feuille de route adéquate au pays, adéquate au continent, à la région, en accent sur l'arabisation, par exemple, en accent sur la localisation, sur les pratiques locales qui mettent le tech, les pratiques commerciales locales, sur les contraintes techniques. On peut utiliser les contraintes techniques du pays, par exemple, qui est la version Audio, elle est complètement offline. Donc, maintenant, n'importe quel utilisateur a les avantages online ou offline. Pourquoi Audio va-t-elle développer de l'offline? Mais je suis ballon parce qu'ils n'ont pas de problème de connexion en Europe. Pourquoi ils vont développer de l'offline? Maintenant, on développe de l'offline parce que notre pays ou notre région en a besoin. Chaque activité peut être gérée d'une manière déconnectée. C'est un besoin qui n'existe même pas ailleurs. Donc, quand tu es contributeur de la communauté internationale et une communauté open source internationale, alors on va dire offline ou que tu es maboule. Pourquoi on va le faire? Pour qui? Pour l'Algérie. Qui c'est l'Algérie? C'est un pays minuscule en termes de poids sur on va dire les communautés internationales open source. Donc, l'idée, effectivement, construire sur l'open source, ça peut être une très bonne idée pour les entreprises qui démarrent. Je vous coupe maintenant. Une question écrite, on va nous le Karim Abdelmoula. La solution open source, Salim Sharifi, il met la question, on va te faire. Les solutions open source sont un danger en ces temps de Covid, vu la précipitation à acquérir des solutions pour le télétravail. Êtes-vous du même avis? Meilleure protection avec les licences pro, je parle de la protection des données. Vous cher Aïkoum. Tadj, il peut être que tu as puisque vous avez initiative avec le ministère. Il a plus de données à l'ENA. Tadj, tu as une initiative. La solution de télétravail, effectivement, parce qu'on utilise les échanges de données. Donc, si vous utilisez, par exemple, Jitsi comme moyen de. Partage de visioconférence, il est clair que qu'il y a une possibilité de prendre vos données, d'enregistrer vos communications, etc. Mais
دونك لازم نشوفوا تانيك لي سوليسيون بروبريتير كيما زوم كي اون اي ان بروبليم او نيفو مونديال وين داو لهم لي دوني تاعهم il a demandé Zoom jusqu'à ce qu'ils règlent leurs problèmes. Donc, que ce soit open source ou la propriétaire, le problème des données, il reste toujours. Même quand on dit que l'open source, c'est sécurisé, on ne peut pas dire que les données sont parce que tu as accès aux sources. Je pose une question. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a pu voir les millions de codes, de lignes de code qui existent dans une solution Red Hat, par exemple. Je ne pense pas. Yani, ben, je connais la loi de Windows 10, il dit les données. Effectivement, ça, je vous dis clairement, je ne pense pas qu'il y ait une sécurité à 100%, que ce soit en open source ou là en propriété. Voilà ma position. Je pense qu'il faut clarifier la différence entre confidentialité ou sécurité des gens. D'accord. Donc, il y a la sécurité. Sécuriser un système doit être sécurisé par des pros. Il doit être sécurisé. Les machines, parce qu'il est open source, la propriétaire, qu'il est sûr. C'est-à-dire qu'on est une entreprise propriétaire, on doit sécuriser. Ou elle n'a pas mis en place les mécanismes de sécurité nécessaires. Qui mettra une solution open source super sécurisée, par exemple, qui est un système d'exploitation, un jour, on a un client. Asmah, on a un client. On a un client. On a la connexion. Bien sûr qu'on a des problèmes de connexion. Exact. Donc, quand la sécurité, sécuriser un système, c'est pas. Chaque système a un DNA, les caractéristiques, des capacités. Par exemple, il y a des systèmes qui savent crypter de bout en bout, il y a des systèmes qui savent crypter une portion, etc. Donc, mais après, tout dépend de notre niveau, du niveau de l'exploitant, de celui qui exploite la solution, à sécuriser son système. D'accord? Les entreprises, les clients, je ne pense pas qu'un client peut sécuriser mieux un système qu'un prestataire, par exemple. C'est rarement le cas. Rarement avoir des compétences en interne qui ont et les moyens pour sécuriser mieux qu'un fournisseur cloud. Pour le les solutions cloud ne sont pas sécurisées, on traque عليهم. Qu'on donc nta pour toi, nta tahat zama un petit VPN de rien du tout, عندك un petit ingénieur que tu viens de recruter, mais tu عارفوش même pas. Donc هذا le binôme VPN ton ingénieur, il est plus efficace à sécuriser que par exemple Google ou Microsoft ou n'importe quel opérateur cloud. En termes de sécurisation effectivement, que des chركه كبيره اللي رانا عندها hébergé un dag, mais elle sécurise mieux. Par contre, la confidentialité, c'est l'inverse. Mais un ticket qu'on a de Google, mais très cher la sécurité, la confidentialité. Donc, Google utilise les données terrestres. Est-ce que d'une manière anonymisée ou la machine anonymisée, c'est selon le contrat, le pro, c'est les contrats pro professionnels à Google, c'est non anonymisé, le contrat, plutôt le contrat pro, c'est anonymisé maintenant. Mais donc, ils exploitent les statistiques de ta vie, mais ils ne savent pas qui tu es. Les contrats individuels, ils exploitent les statistiques de ta vie tout en connaissant qui es-tu pour pouvoir te traquer, te vendre de la pub, etc. Et vendre tout ça à des tiers. Donc, la confidentialité, haja, et la sécurité, haja. Bien sûr, le cloud, c'est sécurisé mieux, mais la confidentialité, qui connaît un coral, c'est plus confidentiel qu'il connaît le cloud. J'enchaîne. Alors, c'est exactement la même chose. Ça veut dire que les solutions open source qui ont été proposées, par exemple, les autorités pour la partie de l'événement de la COVID et le travail à distance. Donc, il y a la partie qui m'appelle la confidence, mais les données sont hébergées. Donc, il faut tout faire que les données soient hébergées en Zaïre. Maintenant, il faut héberger les plateformes au niveau des data centers au niveau de l'Algérie. Deuxième chose, la sécurité. La sécurité, pour moi, ça nécessite des experts de sécurité. Maintenant, un produit, l'intem n'a jamais été par exemple, visioconférence ou là. Il est le produit un des failles connues. On va ouvrir un événement public avec l'outil pour des trucs de l'État ou là, de telle façon, de l'extérieur, il récupère l'ID de l'événement, il peut faire ce qu'il veut. Le problème, c'est que
On a vu juste le côté, par exemple, le produit est open source, ou là, je ne paye pas des licences pour le produit. Ça, j'ai oublié. Et le produit, quel que soit open source ou la propriétaire, l'aspect sécurité, ça se paramètre. Il faut un expert, quelqu'un qui connaît le produit, chirurgique les failles et prendre toutes les mesures nécessaires pour sécuriser l'outil. Donc, à la fin, à chaque fois, on le répète, chaque outil, chaque technologie nécessite de l'expertise. Mais si maintenant un outil, Jibo, soit propre, même le propriétaire, tu ramènes les meilleures solutions du monde, Bien sûr. il a des gens experts qui peuvent les paramétrer et les sécuriser, tu peux être piraté ou tu peux être attaqué le plus normalement du monde. عندنا انترفونسيون تاع كريم عبد المولى الى وهنا كريم عندنا 100 سلامه ما شفناش كريم عبد المولى تفضل الى ما زالك معنا صافي تو طالور ملي رفد يدو مسكين مازال هنا كنت ما فيها واحد اسمع مجمع واحد اسمه كريم اسمه مسكين كريم بيبي تريكي كريم عبد المولى كريم بروري Bon, salam alaikum, ça l'échange est très intéressant. Moi, j'aimerais dire qu'en fait, que tout n'est pas blanc ou noir. C'est-à-dire que je pense sincèrement qu'il doit cohabiter les deux mondes. Le monde de l'open source d'un côté et le monde des éditeurs et des solutions propriétaires de l'autre. Parce qu'aujourd'hui, toutes les solutions open source ne sont peut-être pas adaptées à tous les besoins. Et toutes les solutions éditeurs ne sont pas adaptées aux besoins. Et quand on parle de besoins, finalement, on ne parle pas que de besoins techniques. On parle aussi de... Quand on parle d'une offre, c'est la partie technique, mais c'est aussi la partie économique. Je suis heureux de vous avoir entendu parler aussi de la partie coût global de l'utilisation, de l'exploitation des projets. Tout revient finalement à une question économique. Et j'aime bien aussi signaler le rapport qui existe entre un DSI et ses patrons, son boss. Le DSI, il doit lui fournir la solution la plus économique. Il doit lui parler d'économie réalisée ou la davantage acquis réalisée grâce à l'utilisation de telle ou telle opération. Mais à un moment donné, si ça plante, on pourra reprocher au DSI d'avoir pris une solution open source. On lui reproche moins souvent d'avoir pris un éditeur reconnu international, etc. Donc ça aussi, c'est un paramètre psychologique qu'il faut prendre en considération. Et bien entendu, si on revient à la partie coût, et qu'on va se mettre à développer un écosystème lié à l'open source, c'est tout à fait intéressant, tout à fait légitime, etc. Mais attention, nous avons des années de retard sur d'autres communautés ou d'autres pays dans le monde qui, eux, ont développé ces communautés. Nous avons un grand gap, on a beaucoup de retard par rapport à ça. Et dans notre structure de coûts, là, on prend une entreprise algérienne avec sa structure de coûts, sa structure fiscale, sa structure de la fiche de paie, etc. Toute la partie structure de coûts d'une entreprise algérienne. Est-ce qu'on est réellement en compétition? Est-ce qu'on pourrait être en compétition face à des entreprises de développement indiennes, tchèques, russes ou d'Allemagne, qui vendent leur de développement pas cher, entre guillemets, qui se met à... Bon, mais en tout cas, il y a cette notion de structure. Et même. Là, mais je veux bien, mais bon, Bladna, elle a quelque chose à dire au cas, c'est que Bladna, tous les sens là. Difficile pour nous. Bon, je veux bien qu'on cherche à capter toute la valeur ajoutée, qu'elle soit chez nous. Ah oui, avec plaisir, c'est tout à fait légitime de notre part. Par contre, ça nécessite beaucoup d'investissement, beaucoup de temps, dans un marché qui n'est pas tout à fait mature. Et pour quelqu'un qui veut débuter, la première recommandation, quand quelqu'un veut gérer sa carrière, lui, à titre individuel, il vaut mieux qu'il prenne une certification ou des certifications chez un éditeur mondial, ce qui lui ouvrirait un marché mondial, plutôt qu'il se spécifie uniquement à un produit très particulier algérien avec des particularités algériennes, etc., sans garantie de marché ou de revenus. Donc, il y a beaucoup de paramètres et cohabiter. Et peut-être le meilleur exemple, d'ailleurs, Abdelmalek et son entreprise ont tout de suite adopté sa stratégie. Ils sont sur les propriétaires. Et ils sont également sur le open source. Et
dans les deux cas de figure, ils ont fait énormément d'investissements, ils ont fait énormément de travail, que ce soit sur la ressource humaine ou sur l'appropriation de ces technologies, pour être sur un marché qui n'est pas tout à fait mûr. Et une ASA qui nécessite, je ne suis pas certain que même si les entreprises existent depuis 20 ans, etc., je ne suis pas certain quelle est la dimension d'un gros éditeur international. Je parle en termes de revenus. Hein. Pourquoi? Parce que la taille du marché est limitée. Est limitée. Voilà, c'est tout. Okay. C'est sûr. Juste pour finir, une dernière intervention de Mohamed Zakour. Mohamed Zakour, tfaddal. Mohamed Zakour. Mohamed Zakour, tfaddal. Salam alaykoum. Salam alaykoum. Salam alaykoum. السلام عليكم كامل له تحيه خاصه للسي البروفيسور ديالي يزيد اكدال كان بروف في الاوراكل بكري سي زاكور هذه ماشي لاشين اون تاع اهداءات باش نفهموا علاماتي ولا علامات الوطنيه والله صما في بليزير صما في بليزير سيتو في حجر الصحي هذا الله يعطيكم الصحه سي تري بون انيسياتيف سيجي هذا عجبني بزاف سيتو لي زيكسبير اللي حاضرين معنا اليوم سبون انا مانيش في با فريمون برونشي بزاف في لي لوجيسيال مي اليوم انا جو مانتيراس بوكو بلوس مع نشوف لا كاليتي تاع لي بيرسون هادو اللي معطونا في لي زانفورماسيون هادو سكو جو بونس انايا انه كاع هاد اسم هاد لي سوجي تاع الصوت تاع لي لوجيسيال وكذا لازم يكون ان كورديناسيون ثاني مع صحاب لو هاردوير وصحاب لا كونيكتيفيتي باسكو لو بروبليم ماجور في الجزائر ميم دير دي سوليسيون شابين في لي سوفتوير في لوجيسيال دير ميم في لي زوبريتينغ سيستم اون باتي سرا تروح تلقى المشكل تاعك تاع لا كونيكتيفيتي تاعك ميم دير ان داتا سنتر انورم في لي نورم تاع جوجل ولا تاع ما على باليش انا تاع امازون اون بات تلقى عندك بروبليم تاع لا فيبر اوبتيك ما تقدرش مين با تكونيكت عليه دونك حنا سي سنترافاي دو تو لازم يكون شغل لا كولابوراسيون تاع كاع هاد لي تريك هادو لازم يبداو بلي زانفراستركتور من بعد باش نلحقوا لهادو مون نتوما راكو افونسيتو نشوف بلي شغل عندكم ان ايطا دافونسمون ما شاء الله الله يبارك نشكركم على هادي وهذا واش كنت حاب ندخل جوست ان رومار بور يزيد مقبل كان يهضر على الكلاود قال لك شغل اكزيجيو علينا اوراكل لي غرون زونتربريز هادو يقول لك تحط لازم تخدم معايا في الكلاود ولا تي بار دو كلاود البرايفت كلاود ولا تي بار دو بابليك يزيد هما دوك شوف تو ديبون شاك ايديتور كيفاش محمد مي او حكي عبد الملك البروبليم اللي صرا له مع جي دي ادواردز سي كو لازم تروح للكلاود دوك انت الكلاود بريفي الكلاود تي بار لا دو اسكو سي دو بابليك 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 لا تري بيان بابليك كي كان دونجي على بالي خلاص بابليك دونجي او با مي حنا ماشي غير على جال دونجي او با حكم انتربريز كوم انتربريز ديش مشكل انا واجدين في الكلاود على لو سيت بوبليك كي شغل انا بيرسونيلمون سي مون افي بيرسونيل انا مون افي بيرسونيل هادو لي تريك بوبليك هادو مي يقول لي لا كونفيدونسياليتي لا كذا كاع عندهم لي انترسيبسيون تاع صحاب الانتيليجنس وسمو كاع عندهم انترسيبسيون على لي دوني تاعنا وعلاه وهنا ما عندهمش ماشي عندك برايفت اسمع كي يكون عندك برايفت وعلاش لي زيكيب هواوي راهم عند لي زوبيراتور ما فيهمش دي باكتور ولا اسمع اسمح لي شوف انترسيبسيون لوكال انترسيبسيون لوكال مرحبا بها بصح انترسيبسيون تاع لي زيترونجي لا انا هذا هو تقمامي في الوطنيه صحة مرسي محمد سكور يعطيك الصحة الله فيكم ويعطيكم الصحة أبو خضلي دار لي بروبليم أصبر لك بروبليم يا سيبسيو لوكال أنا نقول لك بلي لي زيكيبمون بارفوا فيهم دي باك دو لي زيكيبمون اكسترن تسمى هواوي ال ميم لقاوها في لي زيتازوني لقاوها في سارتان بيي بون تقول لي فيها فيجون استراتيجيك دايرة دي باك دور في لي زيكيبمون في النيفو ايكيبمون معناتها ماشي بالسيف تروح للكلاود بور باش كاين دي بروبليم دو سيكوريتي كيما قال يزيد قبيله لا سيكوريزاسيون سي ميتي يا دي زيكسبير سي با اون كيسيون راك في الكلاود ولا ماكش في الكلاود سي اون كيسيون كيل سون لي مويان مي اون بلاس بور سيكوريزي هذا ما ديرنيير انترفونسيون تفضل ريبوندي كمل بون جوست انا جو في لا ديفيرونس بين ميم سا دير ديجا الكلاود كي يكونوا لي زابليكاسيون سو فورم دو ساس ولا او نيفو دي داتا سنتر تاع لي زيتور سي تان بروبليم ميم ليغال مي
grand problème تاع الكلاود في الجزائر سي با uniquement ça, ça veut dire غدوه même le data center راه هنا. Est-ce que غدوه une entreprise algérienne تقول له شوف ما تشري والو عندك برك لي لابتوب تاعك والاخر لي بي سي toute l'infra راهي في un data center كذا. La question est-ce qu'on va le rajouter aller à l'étranger. هنايا la question c'est que même غدوه نحطوا لي solutions sur des data center algériens, est-ce que la connectivité internet, les services liés existent, permettent à une entreprise de rester H24, 7 sur 7, connectée le data center? Ce sera un problème de data center. Est-ce que le site de secours, est-ce que je peux garantir la continuité du business en cas de problème? Le problème, ce n'est pas uniquement le software. Il y a toute une problématique d'écosystème. Par rapport à ce que je disais à Karim Abdelmoula, elle a la compétence, elle a la concurrence étrangère, etc. Est-ce que je voulais dire à la Nouda ou la Mekhlaounach? Au fait, on parle quelque chose, on est en train de travailler pour que le pays soit mis à niveau, que le pays arrive à avoir des standards internationaux en termes de connectivité, etc. etc. Il faut, elle a pour moi, ma vision du monde, les contraintes du pays, c'est des opportunités business. C'est les contraintes du pays, mais le fait de la connectivité naqsa font aujourd'hui que les gens recherchent des solutions cloud, etc. Oui, je trouve les logiciels, nos confrères, etc. Parce qu'ils ont des capacités offline. Mais avec le temps, ça va disparaître. C'est un avantage. Mais le problème, c'est que le cloud, il a aussi ses avantages. Ça veut dire que nous devons, en tant qu'intégrateur, نهار عندك اللوجيسيال تاعك داتا سنتر عندك اون ايكيب تاعك يا سور لو مانتيا اي لو سا فا جوي او سي سور لي بري سا دير لي بري كونسوماسيون تاع اللوجيسيال سا فا سو ريدوير اوتوماتيكمون ومن بعد سا فا ايمرجي اوسي دوتر بيزنس معناتها لي انتغراتور لا كومبيتونس لوكال اون فا لا ديفلوب معناتها ليستوار تاع لو كلاود سي با ان شوار انا رايحين ليها سي جوست اون كيسيون سي ايريفيرسيبل لازم لها الوقت شحال لازم لها الوقت Allez-y, allez-y. Chef d'entreprise algérien, je vais raconter comme l'expérience TI. Les cloud, parce que, comme on a la façon de travailler via les TPE, mais dans les normes, donc il n'a pas intérêt de mettre ses données dans un serveur malabouche ou rahom. Deuxièmement, la connectivité qui m'a parlé, Yazid, c'est un problème. Qui te dit, lorsque tu es dans le cloud, s'il n'y a pas d'internet, tu ne peux pas faire une facture. Ah, non. Donc, actuellement, qu'est-ce qu'on est en train de faire? C'est des dizaines de clients dans l'environnement. C'est des solutions on-premise. Il y a des serveurs à l'entreprise. Les logiciels desktop, l'ERP installés sur les postes clients dans l'entreprise. Ou a-t-on un accès web à son serveur par une adresse IP fixe, pour qu'il à distance. Mais l'avantage c'est que premièrement, les données sont sécurisées à son serveur. Deuxièmement, c'est que s'il n'y a pas de connexion Internet, au pire des cas, il va à l'entreprise, il va travailler. Donc, nous avons 5% de clients qui sont dans le cloud. Avec 5%, mais le reste, Kamel, il est sur on-premise. C'est intéressant pour lui d'accéder à son logiciel à distance, c'est clair. Ça, il ne veut pas que ses données soient ailleurs. Il ne veut pas qu'il soit limité par la connexion Internet. J'ai le bac et on lui met les factures. C'est pas normal. Je ne sais pas si tu as dit. Je suis confiant. Je suis confiant. Je suis confiant. Ahmed Allouch. Ahmed Allouch, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as سي احمد علوش علالوش مسيو علالوش راهم بليزيور احمد علالوش علالوش سبيسياليست ريد هات احمد علالوش تفضل نحيلو الميكروفون تاعي ديزاكتيفيتو الميكروفون معليش شوف نجوزو الواحد مسيو سامير بوعزيز مسيو سامير بوعزيز وي تفضل مرحبا بك يفو فو بريزونتي جوست بور لي جون كو كونيس با
الو الو مرحبا انا نسمعوك انا اسمعك تفضل لا سي بون سي بون سي بون اوكي دونك سامر بوعزيز دونك جو سوي با سور الجير هان دونك جو سوي بروفيسور دونيفرسيتي على لونيفرسيتي دو باريس ساكلي sur Paris, région du Sud. Donc, je suis enseignant-chercheur et plutôt spécialisé système dur. Et mon constat, pour aller très vite, puisque je travaille beaucoup dans des projets avec l'Algérie, mon constat, c'est le problème de formation. J'ai entendu un discours tout à l'heure, où ils ont parlé de poules et d'œufs. Effectivement, on en est à ce stade-là. C'est-à-dire qu'on a tendance à essayer de former des gens au mieux, et quand ils sont très bien formés, ce qui est normal, les gens vont, ils vont pas se suicider eux-mêmes, ils vont aller vers quelque chose qui est meilleur. C'est normal. Et donc, on ne leur propose pas quelque chose de meilleur sur l'Algérie, alors qu'à l'inverse, quand je vois au niveau du Maroc, ou de la Tunisie, ou là même actuellement, on est en collab, par exemple, avec le Cameroun, c'est en train de bouger énormément. Il y a un écosystème, on parle d'écosystème industriel, mais en fait, cet écosystème industriel ne peut pas se développer sans les graines. Les graines, ce sont vos futurs ingénieurs. Et donc, vos futurs ingénieurs, ils seront ce qu'ils seront par rapport à ce que vous leur donnerez comme moyen. Et pour aller très vite, quelque chose qui est quasi mal pris en charge, c'est toute la pédagogie reposant sur des problèmes. La pédagogie reposant sur des projets. En fait, on fait de la pédagogie reposant sur de la connaissance. Et en fait, du coup, les jeunes sortent de ce milieu et ils n'ont aucune connaissance de l'environnement industriel. Moi, j'enseigne spécialement sur une école d'ingénieurs. Donc, j'ouvre une parenthèse. À l'inverse, l'Algérie a voulu casser ce système d'écoles d'ingénieurs, alors que le paradoxe, tous les pays internationaux sont en train de revenir vers les écoles d'ingénieurs. Ils appellent ça le Master of Engineering. D'accord ? Il y a le Master of Science, qui est le standard LMD, et le Master of Engineering, qui est le jargon en français ingénieur. Et donc, on a cassé un système qui marchait, qui est d'un niveau excellent, puisque moi, j'en ai l'expérience. On prend des étudiants de Polytechnique de Harrach. L'année faite, on en a pris juste chez nous, hein, l'université Andina, sur juste le département Master Andina, 9 sur les 30, vous imaginez, 9 juste chez nous. Ça veut dire qu'en fait, plus de 80% sont partis à l'étranger, parce qu'on ne leur a pas proposé de solution. Parce que l'écosystème de solutions n'existe pas. Ma deuxième expérience que j'ai tentée, j'ai amené des étudiants chez moi, c'est-à-dire des Français, et qui ont fait leur stage en Algérie. D'accord ? Et donc, je voulais qu'ils intègrent et qu'ils amènent une valeur ajoutée au niveau des entreprises. J'ai eu des contacts avec des entreprises, je ne leur ai rien dit, sachant que moi, je les prenais en charge dans le cadre d'un projet européen financé par l'Europe, et j'ai essayé de voir NIA de l'entreprise. Et le premier réflexe qui apparaît, ah oui, mais les entreprises, je leur ai rien dit. En fait, s'ils avaient juste posé la question en disant « qu'est-ce qu'on va faire et comment on va faire ?» Vraiment, c'est un détail. Moi, je l'avais. Donc, vous voyez, il y a un problème d'écosystème qui n'est pas… je ne parle pas, je vais pas dire… Il est mal ficelé pour être en accord avec la ressource humaine qui est en train de sortir et qui est en train de fuir entre vos mains. Elle est en train de fuir entre vos mains. Moi, je vois ici, au niveau de l'écosystème, j'ai des contacts avec des entreprises. Je suis financé par des entreprises. J'achète des logiciels Talab. Ils sont vendus auprès des entreprises 100 000, 200 000 euros. Moi, je les paye à peine 1 500 euros. Voilà. Donc, pour vous dire, parce que former des gens sur ces outils-là, bah, en fait, quand ils vont sortir, ils vont être une force de frappe. Et ils vont être productifs pour d'autres entreprises. Et donc, les sociétés qui proposent des solutions vont, elles, gagner de l'argent. Voilà. Merci. Merci, Samir. L'exemple d'écosystème. Franchement, Salim. Samir Bouazizi. Samir.
je pense que tu es en train de décrire le cercle vicieux du sous-développement. Donc, ma pêche la sangor, je voulais dire, quand un pays est sous-développé, fait les efforts nécessaires pour former l'élite, la seule élite qui a le pouvoir de le faire sortir du sous-développement, cette élite va se comporter d'une manière individuelle et elle va chercher ses intérêts et elle va préférer ne pas rester pour casser le cycle, mais elle va préférer choisir de partir et d'avoir une carrière, une vie plus facile ailleurs. Non, bon, je ne suis pas d'accord parce que moi, je fais partie de génération ancienne. D'accord sur quoi? Sur quoi? Asmahli, d'accord sur quoi? Sur le cercle vicieux du développement. Non. Mais quelle approche? Je n'ai pas donné d'approche. Je vous ai remarqué ce que Sangor a dit. Mais allez, je vous ai Moi, j'ai le droit de. Je suis d'accord avec Sangor. Mais qu'est-ce que le cercle vicieux t'a sur le droit? J'ai le droit de ne pas être d'accord avec lui. Parce que ce qu'il y a de particulier chez l'humain, c'est que seul l'humain peut créer des ruptures. Donc, je vois des exemples de rupture. Pas mal de collègues comme moi qui sont à l'étranger. Pourtant, on peut très bien se suffire. On est tout le temps en vadrouille dans des pays extraordinaires. Pourtant, on prend du plaisir à venir collaborer et avec nos propres finances, je précise. Hein, je veux dire, moi, j'amène mes propres finances. Et donc, vous voyez bien que vous amenez ces finances vers l'Afrique ou la autre, je préfère les amener vers l'Algérie. Donc, on est là pour créer ce système. Donc, vous voyez bien que ce n'est pas totalement vrai. Alors, non, vous êtes un exemple avec. Mais aussi, on a fait des études sur enseignant à Bebzouar, Yazid Elila, toutes les certifications de la planète, etc. On peut tous partir et revenir de temps en temps aider ici. D'accord, mais c'est des choix. On a choisi effectivement. Nous sommes la preuve vivante. Ce cercle vicieux peut être cassé parce qu'on a décidé de rester. Laissez-nous développer. Après, on a créé un développement leader. Pas de souci. C'est très gentil de votre part. C'est moi qui parle. Abdelmalek Béchi, ou non? Allez, je vais aller. Abdelmalek Béchi, c'est Bouaziz. On a le modérateur qui est d'accord. Monsieur Bouaziz. Merci de votre intervention. Pour répondre, même Abdelmak, j'arrive. Parce que quand nous sommes gore, je gagne. Mais elle m'a dit que je suis habitué à gagner. D'accord. Abdelmak, tfaddal. Quand les gens sont gore, c'est un cercle vicieux. Le sous-développement est un cercle vicieux parce que l'élite, le cercle vicieux avec le bled, généralement, elle choisit l'option individuelle pour vivre, pour sa carrière, etc. Parce que tout simplement, elle sait que le sous-développement ne va pas se casser une génération. Maintenant, rester cassé le sous-développement, il n'y aura pas de résultat dans la vie. Elle va le faire pour les générations à venir. Ou la plupart des gens ne veulent pas le faire. C'est beaucoup plus facile. Le courrier de Microsoft, par exemple, quand on a un psychiatre, t'imagines le courrier de تيماجيني الكونفينمون بو مرداش تحت تشري يجي سيدي يلصق فيك اكسيتيرا يبدا يهضر لك في ظهرك وتقول له بعث عليا يقول لك ما تخافش من الموت اسمع كونفينمون بو مرداش خير من كونفينمون سياتل غير ريح تروح دير باش نقول لك بون تفضل ميرسي مسيو سامير تدي عليك تفضل دوزي اخرين مازال ما كملتش مازال راني نحبس في كونغو واش قال مازال ما قلتش انا مازال مع فونغ تفضل كمل صح Donc, quand le Sangor, elle est où je parle, elle est voilà, etc. Bon. C'est vrai que c'est un fléau. Aujourd'hui, on forme pour l'étranger. Aujourd'hui, Babzouar, toute la section que j'ai formée, l'âme, elle est faite, qu'elle est rachète. Kamel, je passe mes mots. Monsieur parle 80%, mais je suis 80%. C'est 100%. 100%. D'accord. Vous savez, aujourd'hui, je préfère qu'il parte. Je préfère qu'ils partent. Pourquoi? Pour la simple raison. Aujourd'hui, en Algérie, il n'y a pas les mécanismes, il n'y a pas l'écosystème. Qui m'a dit que c'est ce qui a besoin? Parce que quand on a dit le haq, effectivement, c'est pour rebondir dans son sens. Aujourd'hui, on est en train de former des engrenages. Maintenant, des gens qui ne sont pas capables de créer leur système. Maintenant, c'est des gens qui sont formés pour être utilisés ailleurs. C'est des engrenages. On a besoin aujourd'hui d'horlogers.
Il fallait former des horlogers, des gens capables d'entreprendre, de créer l'écosystème, d'entreprendre, de créer des entreprises et d'offrir des opportunités aux autres. Aux autres, les Jumramorahom. Or, aujourd'hui, on est en train de former uniquement de la bonne ressource, mais à exploiter dans des pays qui ont des écosystèmes, qui ont des systèmes qui marchent. L'Yum, je pense que l'une des solutions, je la solution, le problème, c'est de revoir le système de formation des ingénieurs. Au lieu d'en faire des engrenages, il y a des gens qui savent faire des choses, mais les des couches les il faut créer des horlogers, donc des gens capables d'entreprendre, de créer des entreprises, de créer, de pousser, de à la belle, le problème, tu as une élite qui m'a dit, c'est quoi, c'est une fausse élite, c'est une élite scientifique, des amas parien, qui d'ailleurs, vous l'avez les meilleurs bacs, les meilleurs moyens, etc. Mais qui te dit, voilà, je me dis, ton entreprise, tout est difficile, tout est compliqué. Mais c'est ça, c'est qu'une tête, tu dois sacrifier un petit peu, tu dois casser les murs, les djiwak, quelle génération va le faire? Chaque génération est en train de fuir et laisser la génération d'après dans les mêmes conditions. Donc, l'Hajj Loula, pour y remédier, c'est revoir la formation, surtout la formation de l'université, pour en faire, pour pousser l'entrepreneuriat à fond, pour pousser. Parce que, bien sûr, il y a de la dimension politique, hein, c'est pas le sujet d'aujourd'hui, mais pour donner de l'espoir aux gens, etc., c'est aussi politique. Mais la formation joue un rôle immense pour revoir la formation. Ça, c'est sûr. Pour en faire des entrepreneurs et non pas de la chair à canon, et non pas des engrenages à utiliser dans des mécanismes rodés, huilés et bien dimensionnés. Et même qu'ils forment de l'entrepreneuriat, ça ne veut pas dire que sans... Non, mais alors, l'entrepreneuriat. Une manière à en faire des entrepreneurs, comme ça même il a Khorjo Maoulaouchouma des entrepreneurs, il a de réchauffer l'opportunité pour entreprendre avec un autre, ou là pour être employé, faire de l'intra-entrepreneuriat dans une entreprise. N'attaquons un exemple de l'Inde. L'Inde, en 1986, ils ont créé le ESC, Electronic Software Committee. C'est un truc lié directement au Premier ministre. La première des choses, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont fait de la certification sur toutes les technologies qui existent, sur une certification massive. Gagne les jeunes indiens. Des écoles, des ingénieurs, Gelta va certifier Microsoft, SQL va certifier Red Hat, va certifier même les technologies PHP, c'est des formations massives. Bada, c'est une stratégie d'État. Bada, ils se sont branchés au hub financier mondial, les paiements, ils doivent le faire. Aujourd'hui, l'Inde qui compte des exportations de milliards de dollars de software, l'objectif initial en 1986, millions de dollars, $60 millions. Aujourd'hui, ils sont à $2 milliards, mais ça, c'est une stratégie complète qui doit se faire au plus haut niveau. Oh, coupa ou n'a pas là. Le problème, Karim. Il y a une vidéo pour ne pas avoir de problème, surtout en France, le Jibel, mais je vous merdes. C'est la méthode Giga, je pense, parce que Kemzef est à la Silicon Valley, ça qu'il a la méthode indienne pour développer, entreprendre et lancer des systèmes de start-up. Il y a plusieurs modèles. Malheureusement, je suis les États-Unis, alors qu'en Inde, il y a Kemzef qui a réussi. ودركا كيما ولا تجدين يعطينا لي شيفر اللي لحقوا ليه تفضل كنت نحكي على ميثود جيجار ولا تجدين ولا نشوف فيه انت كفد ما سمعناش غير عاود كمل ياض ايه بس كي كنت تقول بسم الله كي بدينا على 9 ونص دونك كي لحقت لي شيفر تجدين كي لحقت لي شيفر Donc, l'Inde, au départ, ils avaient comme objectif, en 1986, de faire $60 millions
de rentrée de devises mais les installations software. Aujourd'hui, ils sont en milliards de dollars parce que la stratégie globale, il faut former la jeunesse, il faut leur ouvrir la possibilité de travailler avec l'étranger. Donc, il m'a parlé avec Karim Abdelmoula. Ce n'est pas vraiment dans notre webinaire, le thème du webinaire qui est est-ce que l'open source ou le propriétaire, mais ça doit être un autre thème qui est comment ramener des devises grâce à l'exportation de services numériques informatiques. Donc voilà, on forme les gens, on leur donne la possibilité d'accéder aux marchés internationaux, on les certifie et on leur donne la possibilité de recevoir de l'argent, des devises, et on leur donne la possibilité d'utiliser ces devises comme ils veulent. Là, je vous garantis que l'Algérien, il va vivre ici parce qu'il va gagner sa vie décemment. Et là, je vous dis, maintenant, j'ai des jeunes, les Rahouir Bah, chaque mois, un minimum de $700. Dans des... Il y a eu des forex, il y a eu du dropshipping. Alors, imaginez si on arrive à avoir toute cette masse de jeunes, on va les catalyser, on appellera les formations qu'il faut. On va lui ouvrir les marchés, ou tu vois qu'est-ce que ça va donner. Mais c'est une stratégie à haut niveau, Naouda, ça ne peut pas se faire à l'Algérie, à former une université, mais il n'a pas de débouché. C'est normal qu'il va aller en France, ou là en Grande-Bretagne, ou là aux États-Unis. Merci. Donc, Yazid, pour enchaîner par rapport au Chkal Abdelmalek ou Tajdine, donc je pense que, surtout par rapport au discours actuel, tout ce qui est start-up, économie numérique, garde les hikayat. Bon, indépendamment du discours politique, mais est-ce que c'est sérieux, c'est pas sérieux? Bien, pour moi, il y a beaucoup de chantiers qui sont en cours. Les étudiants qui sont à l'université Flizy ou la Bazouar ou la Fannaba, ça veut dire s'ils rentrent à l'université, ils ne voient pas qu'il y a des possibilités en Algérie. La Baloubli, c'est flou. Donc pour lui, il termine maintenant, c'est clair. Donc, tant qu'il n'y a pas des signaux, de terrain, les choses changent. Pour lancer son entreprise, c'est pas un problème. Pour travailler en freelance, tu peux travailler en freelance, tu reçois tes devises, tu peux travailler en freelance sans problème, sans t'exiger des factures, sans t'exiger une déclaration CNAS, sans faciliter l'écosystème, c'est-à-dire revoir l'écosystème en globalité. Il y a beaucoup de choses à faire pour que les choses changent. Ce n'est pas une question juste d'être optimiste. C'est bien d'être optimiste, mais les choses changent, qu'il y a une vraie volonté de changement, qu'on veut donner la chance, soit aux jeunes, soit aux entreprises déjà existantes. Mais est-ce que Ikmel, donc Abdelmalek IT Solution, est-ce que pour lui, est-ce qu'Ikmel fait l'investissement ou il va freiner Kalsbar? On ne sait pas. Donc, là, il y a tout un chantier à faire, c'est pas uniquement par rapport à l'open source logiciel, c'est toute la partie économie numérique. Si on parle d'économie numérique, qu'il faut revoir, qu'il faut voir l'existant, quels sont les problèmes, quels sont les freins, quelles sont les choses à changer pour attirer les gens et pour attirer même les Algériens qui sont à l'étranger. Ça veut dire, je sais que pas mal d'Algériens établis à l'étranger, redoua et qu'on nous des signes forts. Qu'il y ait un changement, qu'il y ait un système favorable à l'investissement qui crée de la valeur ajoutée, bzaf nes yqdrou yedkhlou, pas uniquement les gens qui sont là ou Abdelmalek qui قال que les gens yrochou mlih. Bon, initialement oui, yrochou vers le haydi. Wach rih haydi, ya hikra. Qol lek ma3awnach lkhdma ya khou. Ila ya khou lkhdma, wach ndirou bih? معليش الا قعد وخدم ولقى ان كونتيكست ماشي يروح دونك انا بور موا سي فو دوني دي سين دو فري سين كو لي شوز اون صافي دير ميم سي تون نيسيسيتي خلاص اون اي دو او مور اون ا با بوكو دو شوا صافي دير كاين هاد او موا لي شوز كون بو فير كون لي فاس il faut pas attendre on a pas le temps à perdre gahad les initiatives de start-up ou tout ce qui est numérique il faut que les décideurs voient les gens du terrain. On n'a pas besoin de bureaucrates pour décider. Les gens du terrain, aïe, t'as le vent. Vas-y. Tfadal. Pour moi, il faut que les autorités travaillent avec les gens du terrain, les gens qui sont en confrontation avec les problèmes. Hédo, qui donnent la valeur ajoutée,
pour un vrai changement et qui va apporter un vrai changement. Le prof, des gens qui sont isolés dans les bureaux, pour lui, chef un exemple à gauche et à droite, ben, dès qu'on va copier tel modèle, ce n'est pas ça la démarche. La démarche, il faut voir les gens du terrain, voir la réalité du marché, qu'est-ce qu'on peut faire et qu'est-ce qu'on ne peut pas faire. L'alternative, les numériques, l'alternative au pétrole, ce n'est pas vrai. Pour moi, ce n'est pas vrai pour l'instant. Mais regardez. Bon, 50 ans. Voilà, معليش يا ربي حنا نكون عندنا une certaine autonomie, نكونوا حنا l'écosystème numérique, on le maîtrise, نقدروا تكون عندنا une certaine indépendance, même s'il y a des initiatives d'exportation de services, tant mieux, et certains secteurs, l'exportation de services, عندنا فيها un vrai potentiel, on a des jeunes, on a de la formation, quel que soit, elle a un niveau acceptable, on a du potentiel, mais il faut commencer. Dès que خلاص نبداو on va faire des résultats, à partir de là on va parler de d'alternatives au pétrole ou حاجه اخرى. Merci Yazid. Merci. شوف donc juste avant de clôturer, نعطي la parole à واحد next étudiant que je connais, اللي راح en France, il travaille dans un laboratoire de recherche open source et يحكي لنا un témoignage. خير كي نسمعوا من واحد اللي راح. تفضل عادل. Salam alaikum. Bon. Présentez-vous. Adel, pour le moment, je travaille plus au labo, mais je travaille en tant qu'ingénieur développeur d'applications mobiles dans une société française à Paris. Au début, j'ai été à Boumerdès, à l'université. J'ai fait une formation infotronique, où on peut faire l'informatique électronique système embarqué. À certains moments, quand on est formé, on était juste 25, c'est-à-dire l'élite, qui est sortie, il faut trouver un travail rapidement. بون غير خرجونا شوف بلا نقول لك 20% برك اللي يحوف في الجزائر الباقي كل واحد نراه كاين اللي راه في الجابون كل واحد وين ترمى انا واحد منهم اللي ريحت في الجزائر وجيتي زعما سوا ديزون ماجور دو برومو جو مو ريتروف اون سوسيتي الجيريان جو في با سيتي لو نون دو فابريكون ولا دو تاع التليفون نشريو دي سوليوشن من الخارج كي تجيب لهم اسك فيها بوغ كيفاش نديرو اي فو كونتاكتي هذاك الانديان اللي خدمها ما كاش ما حبش يريبوندي غدوة ما ريبونداش ريحت 4 شهور في تكابتي وقلعت دو سوسيتي اون سوسيتي ا سيرتا مومون جو مو ريتروف افيك سامير بوعزيز كي جوست باسي هذا وين نطلع لفرنسا ما دومونداو لي ورقه لا لا جي ترافاي او طونك شيرشور ساينتيفيك انجينير شيرشور ساينتيفيك افيك سامير واش كنا نخدمو اون ترافاي سور ان سيمولاتور دو ترافيك روتيير اون يوتيليزي اون تكنولوجي دي زاني 80 علاش باسكو لي جون اي نوز اون دوني لو كود تاع الكومبيلاتور و ديبوغر عباك واش حبي يقول لي زاني 80 شغل غير على جال مدونا مدلك الكومبيلاتور و ديبوغر مي ا سيرتا مومون كي تلحق واش تلقى لا ديفيرونس بين الجزائر وفرنسا سيك اي كرو اون توا كي تجي هكا قالك اه تي عادل هاو الكومبيلاتور هاو ديبوغر tu te démerdes ou de براسك tu vas trouver une solution pour ajouter des fonctionnalités ou la chose. L'étudiant algérien qui rieh fi Dzaïr, wallah, w ana nhen nkol ki kout fi Dzaïr, wahed ma ala balou bik. Ma yemdoulkch l'importance ou la ma yemdoulkch qima. C'est pour ça que ana wahed j'ai quitté malgré que j'étais bien payé, des fois quand tlhaq la rémunération hatta 20 millions qui kont fi Dzaïr. Mais à certains moments tu te dis ah tiens, ma wach yemdoulk wach lazem. تلقى روحك على شاك فوا تفورمي في دي جون مالغري طون جون اج تلقى بعباد واحد اخرين دي شيف دونتربريز دي شيف دو بروجي وتحيا معاهم وما يفهمش الور تي اوبليجي دو باسي وتروح للخارج باش تلقى راحتك حتى ولو كان دوكا مدلي هو الاوبن سورس باش نخدم فيه ولا نيمبورت كال سوليوشن واحد اخرى جو مو تروف الاز سي كما كاش هذاك لاتموسفير ولا je sais pas qui fait ce boulot, mais tu retrouves pas la situation de l'étrelique de redem. La motivation est oui, ma quinte salaire. C'est juste, je reviens sur qu'est-ce qu'il fait parce que peut-être il n'a pas bien expliqué. C'est un monsieur qui a fait un simulateur de simulateur aérien. C'est un professeur ou une des fois qui te contrie mais tu sais que il y a un professeur ou tu as déjà une formation algérienne parce que par contre qui te rie en Algérie à n'importe quel moment le بنادم يحوس يفهمك بلي تي petit
هذا هو البروبليم سي كيفو شونجي لا مونتاليتي نون با بار رابور ا لوبن سورس ولا ان لوجيسيال كيسيون كي كي فا شونجي لا مونتاليتي ما فهمتش كي فا كي فا شونجي لا شونجي لا مونتاليتي كي فا شونجي تاريا كونتاريح وتا كونتاريح تفتح الشركه تاعك وركريتيت الناس ودات فيهم كونفيونس وتهضر معاهم بيان وما تحسسهمش وي وي باسكو حنا شكوننا ماشي نتايا زعما نتايا بنادم وحنا حنا الدوله حنا لا رانا عباد علاش فهمت ليه كيفا شونجي كيفا شونجي شوف دونك شوف دونك كيفا شونجي اصبر اصبر عقلك شونجي يفو شونجي من تحت فو با C'est, je suis une personne qui a développé plein d'applications gratuites qui existent déjà sur Play Store où je suis arrivé à plus de 300 000 utilisateurs algériens. Donc, des fois, ils se bonnaient, des fois, ils disent les bzafs faïs, c'est ou l'art normal. Donc, l'Algérien lui-même, sur tous les niveaux, mais c'est le gouvernement, c'est un peu plus grand, c'est un peu plus grand à l'université, il faut apprendre à l'open source. Si on a un peu plus grand, des logiciels craqués. Donc il faut que vous partez à l'université ou vous dites, tiens, j'ai besoin de 10 ingénieurs à la fin de l'année, les connaissent tel et tel et tel. Vous me redessez, ils le font. Ils le font, vous dites, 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 ديريكت يفورميل لا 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 ما تقلقش لا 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 اسمع لو سيستم ادم ديال الجديد لو بيرمي باش نتفاهموا شاك يونيفرسيتي ا دووا دو فير دو لانجينييري دو فورماسيون بور سادابتي سون كونتكست ديريكت فهمت هذا بين ديزافونتاج تاع نوفو سيستم فورماسيون على لاكار با سوسي بيان سور شاك يونيفرسيتي عبك بلي كاين ميم امبالاج امبالاج كاربون في بجايه باسكو مع جينيرال امبالاج باش نتفاهم Il me dit que tu dis que des ingénieurs qui sont assez formés pour travailler sur des solutions source. La façon de former, je ne pense pas que les à la sortie de l'université, ils ne sont pas assez formés pour travailler sur ça. Non. Ils sont bien formés et n'ont pas reçu la formation dès le départ, les compétences pour casser des murs. مخدومين باش يروح لابوراتوار فرنسا كيلقى ان بون جيسيونير فوقه وهذاك الجيسيونير يدير فيه كونفيونس اكسيتيرا يمد كاع البوتونسيال تاعو اور اليوم نحتاجو دي كومباتون نحتاجو لاكيريا هنايا دنيا كاع شوك باربولي وعاود صوار شوف ولا غير شوف جوست بور جوست سوا اتر فورمي باش يتظاهر في البربولي داكو ويدير لاكيريا باش نقول لك حاجه بور كلوتوري شوي على ميزون هكا وراني مريح قدامي بدا الكونفينمون قلت لهم جو با طرافايي عندي ماوش عندي الايماك اللي كان عندي في الخدمه ولا كذا واش داروا ايزو اشتي ان بي سي ا 5000 يورو ايزو اشتي ان ايفون ما عباليش كومبيان وبعثوا لي لي كابل بعثوا لي كلش ويقول لك تيان ريح في الدار اقسم بالله العلي العظيم جي عطاو الكونيكسيون اوريدو سامحني انجينير لا بصح حنا نحكيو على لو كليما لا فورماسيون تاعك لا مونتاليتي تاعك افي دو تور اون بيرسون كي ا بيزوان دو سا بور ترافاي دقيقه دوك سكتكم كامل دوك كوبي كوبلي ميكو عاد واش راه يحكي او يحكي برك ليكسبيريونس تاعو اسكي لافي كيفاش حتى اسنا دقيقه ها خلينا كيفاش دار حتى باش راح لفرنسا هكذا واحد نتايا حكيت بلي دون لا فورماسيون يل مونك اون توش La recette de formation, les pousser à les jeunes, les combattre. Là, on est tous d'accord. Même Adel, je pense qu'il est d'accord parce qu'il n'a pas eu cette formation, les pousser à les combattre. Mais dans le cas, il faudrait, tout moi, en tant que professionnel, ou en tant que professionnel, ou disons, regarder les statuts à dos, à sortir des recommandations, nous proposer. On va se mettre en place, voilà ce qu'il faudrait. Donné, je parle de cas, je profite puisque on a le président Algan, sortir des recommandations et les proposer à le jeune, il y a donc il faut aller, vous êtes d'accord les deux, yani ma quelle t'échappe. Oui, oui. Donc, au lieu de maudire l'existant, il a qui fait placement de l'âme valable, je vais aller chez moi. Je vais le passer à la place, c'est bon, je vais de créer cet écosystème. D'ailleurs, qui m'a dit, on a fait le GAN,
الكار سي سون سي سا لوبجيكتيف وقال يزيد حاجه امبورطونت با فوا اون بيرسون قاعده في ان بيرو تخمم في اون سوليسيون بور ليكوسيستيم نيميريك اون الجيري انا جو ديفي كي كو سوا اللي ميم في نيميريك ميم الا عنده دي ديبلوم في نيميريك على كاع النيميريك اكزيست باسكو في نيميريك سي تري فاست فوز افي لانتيليجونس Officiel, vous avez l'IoT, vous avez les ERP, vous avez le cloud. Donc, là, justement, la démarche d'un Afghan, c'est de réunir tout le monde, de fédérer tout le monde et que chaque personne dans chaque métier y atteigne les solutions. Les gouverneurs Tana, on va proposer des solutions. Il n'y a personne qui a dire. Une philosophie ou une stratégie du numérique pour l'Algérie, ce n'est pas possible. Même s'il est du numérique, le plus fort, le faire pour les autres systèmes parce qu'il ne connaît pas le problème des autres métiers. Tu as l'intelligence artificielle, tu as vraiment les problèmes de terre. Tu as l'e-commerce, tu as vraiment les problèmes de terre. Ils vont travailler ensemble, en symbiose. Ils ont les problèmes de terre. وحنايا اون فا فيغ كلكو شوز بوغ لي بريزونتي شوف باسكو علاش خرجنا من لوبين سورس كامل دخلنا في لي بروبليم دو لالجيري دي ليكوسيستيم اكسيتيرا مي شوف كونسوا ريزونابل يا جماعه كونسوا ريزونابل اسكو اوجوردي دون لي 30 ans qui vont venir l'Algérie pourra offrir à ses enfants les mêmes conditions de travail offertes en France. Est-ce qu'on a la qualité de vie à France? Est-ce qu'on a la qualité de vie aux États-Unis? Si le déchet qui est le laptop, ben il ne travaille pas avec Microsoft ou avec Oracle, ben il ne travaille pas dans les couloirs de Microsoft ou dans les agendas, je ne sais pas, il y a un taxi juridique, il y a un bloc ou bloc, il y a un taxi juridique. On va dire qu'est-ce qui est offert ailleurs? On ne pourra pas nous aligner pour garder nos propres enfants aujourd'hui. On doit leur offrir ce qui est offert par les autres pays. La mobilité internationale, elle existe partout au monde. Par exemple, un chercheur, un haut niveau, il y a l'Américain, il y a l'Akda. Mais ça a toujours existé. Mais que nos enfants n'ont pas le minimum pour rester, au moins essayer un petit peu de changer les choses, je ne pense pas qu'on doit aligner le niveau, on doit aligner le niveau, pour qu'il y ait باش يقبلوا يريحونا باش يشوفوك اش ما نديروا صافا با سفير لي او نيفو ب 1000 مليار ما درناهاش باش حنديروها ب 100 بترول دونك باش ما نكذبوش على الناس اجوردي اللي يحب يجي لاجيريا مرحبا به اللي تروف كي لا بيزوان دو كونفور وكذايا يا توجور دي جوستيفيكاسيون انا نبدا نقول لك رحت باسكو داك نهار واحد ما على باليش واش داروا لي كاع نحكي كاع واش صرا لي انا 99 لهنايا نحكي كاع لي بروبليم طحت فيهم 99 لهنايا وريحت هبلت عبد الملك شوف انا جو بونس كو شوف كاين تروا كاتيجوري دو بيرسون كاين اون كاتيجوري اللي هي لا لوكوموتيف دي جون اللي امنوا بالجزائر اللي امن باللي الى ان دووار انفير سو بيي في سكيل بو يدير الجيريا يحارب يليساي دو شونجي سي دو ريزيستي تري بيان دونك هادو لازم يكونوا يبقاو قد ما يكونوا بيان كاين اون اوتر كاتيجوري عباد شغل بو لوي حوس سون انتيري بيرسونيل سي كلير الى اون سيرتين كومبيتونس دوموندي على انترناسيونال عنده ان كادر دو في ايوه il va pas c'est son droit rien à dire c'est ça معليش ça veut pas dire que هذا ماشي nationaliste ولا exactement ça veut rien dire c'est si il a vu que son intérêt راهو اير يبقى تسوسي كاين اون اوتر كاتيجوري اللي في الوسط انا باغي نقول له ما تعايرنيش انا ما كانش ما تعايرش ما تقوليش بلاتكم عيانه ولا كاين كاتيجوري في الوسط اللي هي وشنو ما هيش تحوس على الكونفورت على لترونجي وحنا با لي كاباسيتي باش تباطاي هادو هادو شنو نعطو لهم المينيموم اللي خلوهم يقعدوا هكذا نعطو لهم نومبرو ابارامون سمح لي باك حق الرد كي باقي الاخر سي فري كو جي ني با ترافايي دون دي سوسيتي كبار مي جو فولي جوست اسيوري ان تروك
سك كي هضرت على اللابتوب سي با مخلوع بهم ولا الوان دولا لا فهمتني خلينا نكمل سك ايل سون تري رياكتيف نيمبورت كال بروبليم عندك نو il il faut avoir les moyens même في الجزائر il faut avoir les moyens كي كنت نهضر على من ديبي وجي جاي سك كاين دي بروبليم كاين دي بروبليم سي با ان بروبليم تاع اسك اوبن سورس ولا لا لا سي ان بروبليم دو مويان كيما تقول وي il faut être réactif les problèmes دوك لي زاتونت تاع سي كيسيون دو كولتور عادل عادل سي تون كيسيون دو كولتور شوف نفهمو مليح شوف لا كولتور هادي في ا ليترونجي وسترالك سي توت افي نورمال C'est tout à fait normal. Andoum, c'est pas quelque chose d'exceptionnel. Dis non, qui m'a fait zèr, zèr. Il t'a fait des choses. Il t'a fait des choses. C'est un peu Alors que ailleurs, c'est quelque chose de rien du tout. La culture n'est pas la même. Le contexte n'est pas le même. Ça veut dire que c'est très difficile de comparer les deux environnements. Un chauffe. Chauffe, on ne va pas en finir. Les environnements ne sont pas les mêmes. Ouahed. Qui compare dans l'absolu les avantages ou les conditions de l'environnement de travail, t'adzair à l'étranger, c'est incomparable. سي فري هذا واش حبيت هذا اسمح لي باك ندير لك بارونتيز هذا واش حبيت نقول مع الاول كي بديت نهضر سي كون يوتيليز ان لوجيسيال قديم من لي زاني 80 موديولا 2 اي زون ريوسي ا فير ان سيمولاتور ا بارتير دو سو مي حنا كي جيت انا دقت لي شغل كيفاش حنا في الجزائر اصبر جيب بيطون جيب كذا جيب له هذا جيب هذا بعد مع الاخر كي خرجك من اليونيفرسيتي شغل راك هايب ما على باليش كاسك تو دو دير ولا لا عادل يديق لك شوف كي يديق لك عندك دو سيتوياسيون عندك دو سوليسيون سوا يديق لك بلاص تقلق وتقلع بون شوف اير كاين واحد ديرلو كنا كيما تجد الدين وكيما عبد الملك وبزاف واحد اخرين راهو واش عجبته لا سيتوياسيون في الجزائر سي با لا سيتوياسيون كون ميريت اون لي كومبيتونس اون البوتونسييل ماشي هذه الحاله اللي كان لازم نكونوا عليها مي دوفون سيت سيتوياسيون عندنا دو شوا سوا تقلع تروح soit démissionner et tu je sais pas où te dire ou tu essaies de faire quelque chose mais quand même tu تروح ماشي حبي قلت تروح pour deux bons tu voulais après quelques mois quelques années c'est pas interdit تروح c'est pas interdit كي تقول اسمع احنا quelques mois كي ولينا لهنا الدمعه طاحت لنا فهمت كي تقول تروح وتوالف دي كونديسيون طرافاي تعاود لي تخدم هنايا وين بالسلك والفرشيطه كي تكون خدمت عند شركه كبيره تعاود بالله والله غير تولي شوف والله غير تولي وهذا كريم قدامك هاو كريم قدامك قول له ديسمبر الو عادل جي بوزوان دان كوتش كوتي تكنيك احبط ايه ارفد بي وخلصوا بدراهمك واحبط انا نشهد والله غير قلت له بلاد بيومين اسمع دقيقه سمحوا لي حنا خرجنا على السوجي على 10 كملنا السوجي اوبن سورس على 10 ونص دونك راه 12 و4 دونك واش نقولوا شاكان كما يقول لك اسيز ارغومون اللي راح ما يتلمش باسكو لا سي ريزون اللي راح بيان سور لا موند اوفر ني با كيسيون يا عبد المالك دونك كوبي لك الميكرو عندي شوف هاي ديك هاو المطرق اللي راح كيما يقول لك ما راحش دو بون كور سير يا دي كونديسيون اللي بعتوه اللي قعد بوتيتر كو يحب يكومباتي بوتيتر كي لا با يو لو شوا باش يروح مي لو بلوز امبورطون سي كو دركا اون فوا فير لافنير C'est-à-dire qu'on doit tous participer directement ou indirectement à faire sortir une génération qui est en train de faire des grands talbots. Qui est les grands talbots? Ils ont entraîné la bagarre pour qu'il sorte le meilleur choix pour lui et pour son pays. Lui ou le bled. Donc, nous allons être 12 ou 4. Nous allons vous donner une dernière à tout le monde. تفضلوا نبداو بعلم عبد المالك مش باش ما يزعفش نرفس علينا انا تفضل دير انا نمشي بتضرك ما تنساش في رمضان يا اخي ان شاء الله كاشي باك على طونسيون ماشي زوج على بالي ما حبيتش نسيستي معك اسمع باسكو ريستي سا ان كو ريستي ا 40 طون عندك لا 60 طون انا وبابا نشربوا لي ميم ميديكام دونك ماشي بروبليم لا راكم ما عندكمش الحق ولا انا نقولوا برك سي كوم سا كون دو دياغنوستيكي ماشي هو راه ليه ويقولنا على بالكم على ليه خير باسكو كذا وكذا وكذا ماشي لا انا جري فيه انترفونير باش يحكي لنا واش حاجه اللي فوتاتو باش راح باسكو اون رياليتي
لازم تكون سبه باش الانسان يروح واش على ديال الجره ولا ديال الشميسه ولا على ديال على باليش شنو يا دي ريزون لي بوساوا هذا او ماي لا ايسي هذا او ماي لا ايسي فهمتني هذا احنا سينو زونف هذو ولادنا هذو ولادنا نبكوهم واحد واحد اون دي بلوس شاك ديبار تنحم جلدنا هذو ولادنا قراو بدراهمنا يا اخي ولادنا قراو بدراهمنا كل واحد راح جلدنا ماشي انا نقطعوا فيه نقولوا لا شرحت ولا على بالنا باللي لو بي ني با كونفيغوري بور لي ليسي يعني فريمون ديفلوبي ولا فيفر لوغ باسيون ولا اكسبلواتي لوغ كومبيتونس اون اي كونسيون دو سا اون نو في كو بور شانجي لي شوز والله ما عندي اوبجيكتيف واحد اخر في حياتي باغ سا بور لانستون ولاد البالك والله شوف ربي ولادي وكاين ربي ولادي نربي شو عندي دي زوج نربي ولادي كما نربي ولادي يفير اون سورت كو سي جون لا نو كو لي بروشان جينيراسيون ما يروحوش ما عنديش اوتر اوبجيكت تما واش نقطع فيه شوف ولا غير نقول خلي نقول عفسه برك نقول عفسه ونسكت ما نجيش نهضر شوف نهار بدات الكورونا هذه في الجزائر جو مو سوي دي تيان باكن حتى عفسه تقدر تصلح شفنا لابليكاسيون اللي داروها المينيستير اون سي دي تيان عيط لهم لي ديفلوبر اللي كاين لهنا ايا الخوه فكروا لنا كاش عفسه نديروها بالك تبان تيان قال كاين خدموا ابليكاسيون والله العلي العظيم ما نزيد عليك كلمه غير لهنا لي زانجينيور فرونسي اللي يخدموا اللي يخدم معاه كي توري له لا بلاتفورم اللي تخدمت يقول لك خدمتوها للجزائر باسكو هو بصح انت كعايش لله ماشي يحب يقول كي تروح بيقول تي باغاطاشي ا طون بي ولا واش راك دير اسمح لي نكمل كبرك سكت ماشي حبي يقول قطعت كلش وماشي ميم كي واحد يروح يقدر يعاون واش كاين واش وصاري في الجزائر يقدر يعاون بلو بو اللي عنده اون كونسيون اون يا با سوسي ما عليك شوف الهند لا دياسبورا انديان الهنود يعاونوا انورميمون بلادهم مي في بلادهم كاين ديجا ان مينيموم على بيان نقولوا للجماعه ما تخموش على لا دياسبورا نو با لو بو با ايدي فلاموغساج اونورا بيزوين دير خلوهم سي ان ستوك اون اون تران دو ستوكي دو لا كومبيتونس ايور خير من ما تريح تموت هناك لا كومبيتونس اون تران دو سو ديفلوبي ايور لو جور او لو بو كي ريست معناتها سو كي اون في دو لافينير دو الجيري لو كوتيديان داكور سي اوت شوز معناتها انا اليوم كل جير ما تسقمش انا نموت بالشر ماشي كيف كيف جي با ان اوتر شوا كو ليكوسيستيم نيميريك الجيريان il se redresse. J'ai pas d'autre choix parce que c'est رزق ولادي فهمتني دونك ماشي le même apport qu'on peut avoir donc on a besoin d'avoir qui m'a قال لك une catégorie une deuxième catégorie d'indice in segmentum شويه les conditions بشريحه le jour où il sera le premier amorçage plutôt le temps où il sera le premier amorçage يعني où تبدا l'écosystème هنايا local يبدا يخدم يبدا يمشي هذاك le jour tu vas voir l'apport de la diaspora sera immense. Mais la diaspora aujourd'hui, où je t'aime, je compte t'aime le zéro écosystème qu'on a. Donc, tu es des développeurs qui ont commencé ou ont tout développé. Imagine comme elle glitch. Donc, le minimum, c'est de créer déjà quelque chose à elle par ceux qui ont décidé ou là, n'ont pas eu le choix. Ils sont restés ou là, sur Ramikhadmo. On améliore les choses déjà pour eux. Après, on améliorera les choses. Pour ceux qui n'ont pas décidé ni de partir ni de rester, bêche un jour on est au niveau pour attraper ceux qui ont besoin d'un environnement idéal de chez Khadim. C'est même pour conclure par rapport à cette. Pourquoi pas motiver et pourquoi pas motiver les rachats de chez Abdioulou qui a le terrain propice. À distance, y a mais que tu as pas fait une affaire, c'est déjà quelque chose. Deux projets, j'ai raté deux projets de offshoring en France parce que ingénieur algérien, يقول لهم نوف ديري غير لي زانكومبيتون عيط لهم بروجي اونتربريز الجزائريان صافي هذا هو اسمه هذا روح له اسمه خلينا منه صحه عبد المالك كيف صون خلاص اون كلوتير سمحوا لي اون دي اشوف غير 12 ونص عبد المالك كيف صون لي بيرسبكتيف دو لوبر سورس او دي لوجيسيال بروبريتير اون الجزائر على حسابك شوف ديجا لوجيسيال بروبريتير كيما قال لك واسمو يزيد يلا ريزومي فو يفون راسيوناليزاسيون اوجوردي شاك
chaque DSI d'une entreprise algérienne est en train de négocier, mais il n'a pas de compétences, mais il ne sait pas, il faut n'importe quoi. On a vu, par exemple, des ministères qui mettent les finances, etc., chez des logiciels, 10 ans après, Maramch on go live, mais la compétition. Déjà, il faut rationaliser ce qu'on a acquis. D'accord, il faut rationaliser ce qu'on a acquis et ce qu'on va acquérir. Donc, même si ce n'est pas de l'open source. L'open source, c'est une opportunité pour l'écosystème. Pas forcément pour l'entreprise utilisatrice. Pour l'écosystème, c'est une opportunité. Aujourd'hui, il y a énormément de petites entreprises en Ishtom qui sont c'est quasiment des concurrents à moi. C'est des confrères, mais qui vendent plus ou moins, qui développent des choses sur de l'open source. Pour lequel il y a un petit truc qui me gêne, c'est qu'ils prennent des solutions open source où ils les ferment, ils collectent notre produit, etc., etc. Bon, ça, c'est un mauvais comportement, mais allez, c'est un début. Donc, il y a un début de communauté open source, mais on dit des statistiques ou là, mais en tout cas, c'est des dizaines de petites entreprises qui émergent. C'est déjà mieux. J'espère, mais les conditions, les startups, là, qu'elles vont aider un petit peu à accélérer les choses. Mais c'est l'open source, pour moi, c'est une immense opportunité pour les entrepreneurs du digital. D'accord. Ça peut être une décision stratégique de rationalisation des devises par l'État. Ça c'est aussi une opportunité. Bon, les pouvoirs publics, j'ai toujours agi le terrain, les entreprises. نتكلم على الجماعة تاع الكان pour faire le nécessaire ان شاء الله. يزيد عندك الكلمة سي يزيد. انا pour moi وي هاك تسمع كريم؟ الو نسمع. تفضل انا نسمعك. pour moi شوف enfin parlons de deux choses. انا pour moi l'open source il doit pas être vu وحده في البلاد, il va être vu مع كاع l'écosystème, مع كاع ça veut dire c'est un truc parmi d'autres. Donc ça ne veut pas dire que l'open source soit la solution, mais c'est une opportunité très intéressante par rapport aux contraintes économiques les rana aïchinhom, par rapport à l'écosystème pour développer des boîtes, pour des intégrateurs, pour maintenir aussi de la compétence en Algérie, il y a plusieurs opportunités. Donc, mais à la fin, le rôle de les autorités, de les pouvoirs publics, il est très important. On ne peut pas faire de wahed wahdou quelque part, il va tirer l'open source wahdou ou là. Il y a des acteurs, ok, ils font des choses, mais à la fin, s'il n'y a pas de décision centralisée, s'il n'y a pas une vision, vraiment une vision, le monde logiciel Zaire, qu'est-ce qu'elle va consommer, c'est quoi, par rapport au défi tel cloud, par rapport au défi tel l'indépendance numérique, par rapport au défi sécuritaire, c'est très difficile de faire quelque chose. Donc c'est pour ça que je pense qu'il est temps que les autorités prennent en charge les défis, l'open source, y compris l'open source, pour définir la vision TANA d'ici 10 ans ou là. Et l'Agence nationale du numérique, si elle sera mise en place, je pense, si elle a une mission, ça sera bien ça. Atakoum saha wa saha tawfik. Tadji, il est akhir kalima. Saha, donc, pour moi, la question ne sera pas est-ce que open source ou propriétaire. La question pour nous en Algérie, elle se pose en termes du montant de la facture d'importation de licences et de services. Si l'Algérien consomme chez un éditeur propriétaire des licences algériennes, marhaba. S'il consomme de l'open source avec un service algérien, marhaba. Il faut voir comment éviter ou la réduire l'importation de services ou l'importation de licences. C'est ça le plus important. Mbelbek et Tchérif Zahir, c'est de l'argent qui va circuler via l'économie algérienne, qui va profiter à tous les Algériens, qu'ils soient éditeurs, propriétaires ou la open source. Le deuxième point, l'Algérie, elle a besoin de tous ses enfants, qu'ils soient en Algérie ou là ailleurs. Je suis certain que, quel que soit la situation géographique, lorsque les choses s'améliorent en Algérie, ils vont tous venir, même s'ils ne vont pas venir physiquement, ils vont tous participer à créer cet écosystème. Troisième point, nous avons besoin d'une stratégie nationale à haut niveau
qui va gérer le problème de logiciel, open source, etc. Il faut une stratégie nationale à haut niveau parce que tout est imbriqué. La formation universitaire, les tranches des universitaires et l'étranger parce que MySafe je place sur l'extérieur, l'importation de services pour les etc. Donc, les trois points les plus importants, on appelle à tous les acteurs du numérique de remonter les problèmes d'Aham, qu'on puisse les poser et trouver des solutions avec les pouvoirs publics. Mohim Kholas Lakaoul, c'est une question de stratégie, c'est une question de coût et c'est une question de vision. Donc, on a aussi besoin de toutes les compétences, ici et ailleurs, algériens qui sont installés partout dans le monde, favoriser l'écosystème ici pour les pousser à rester ici ou à revenir. Kima qal Abdelmalek, essayer de faire la formation à l'université, que ce soit un module ou là, par un psychologue ou la malabadiche, comment le insuffler cette volonté de rester, de combattre et de changer aussi, parce que un système ne peut pas être changé. Il faut que tout le monde s'y mette, que ce soit étudiant, ou le FCM, ou le lycée, ou l'université, ou les parents. Parce que la tarbiya tani عندها دور الانسان كي يتربى في الدار هذيك كيما يقول لك اسكت وما عندكش الحق وما كان عنده الحق يسكتوه منا ما تعطيلوش ليسبري دو شي افونسي اي توت بارتيسيپاسيون مرحبا بها نورا بلان جوست تسكرو بلي لو سيت تاع الغان سي لو جي ا ان تيري دي زد بوينت كوم سي لو جروب الجيريان دي زاكتور دو نيميريك اللي حاب يبارتيسيبي مرحبا به يعطيكم الصحة كامل pour les questions اللي ما ريبونديناش على الكيستيون تاعو ما يزعفش علينا باسكو يا دي سونتين دو كيستيون اون ا با ريبوندي في الفيسبوك باسكو كنا لاتين هنا في وابكس مي جو بونس كو لي كيستيون اللي بوزاو في الفيسبوك سي لي ميم لي برسك لي ميم لي بوزاو هنا اي ا لا بروشين ان شاء الله يعطيكم الصحة على خير ميرسي بوكو على خير صحصحكم على خير صحيتو على خير صحصحكم صحصحكم